Aallartinniarta, kukku. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Nipaatusaavisiitunerli, Simon? Aap. Tikilluaritsi, nuanneq, inuit taama amerlatigisut, neriuppunga kisianni suli aggerteqalaassasoq. Umiarsuarmi aallarteqalermat imaassinnaavoq ilai suli takananiitsinni. Tassa ukioq manna ataatsimiititsinissaq immaqa kingulleq naatsorsuutigaara taamatut. Ippassaanik Nanortalimmiit tikinngitsoorakka kisianni onlineikkut apuussiffigivakka. Aaqqiinarsaliassuugut. Ukioq manna tassa budgetteq 25, kommunalbestyrelsip kisitsisitai inissitserneri akuerivaat 28-ani. Taamaalilluta ukiut tullissaannut aningaasaqarnikkut inissimaffissarput tassa alloriarfissarput sinaakkuserneqarpoq. Budget ukioq manna 24-mi. Tassa budgetterput inissisimanikuuvoq 659 million komma tre. Taava sanaartornernut 32,4 millionit, taavalu sinneqartoorutit naatsorsuutigineqarluni 14,4 millionit. Aappaagu taakku allanngungaatsiassapput tassa 25 aningaasartuutissat 677,2 millioner kroniinissaat naatsorsuutigaarput. Taavalu sanaartornermut 29 million kronit. Taavalu naatsorsuutigisatsinniit tassa pitsaanerusumik sinneqartoornissarput. Sinneqartoornissarput 23,6 millionin inissinneqarnikuuvoq. Siullermik 15 million kronit naatsorsuutigigaluaratsigu kisianni skattimut aaqqissuusseqqinnerup kingunerisaanik. Aningaasanik pissarsiassaqarnerput aallaavigalugu taakku qaffannikuupput. Aamma suli aningaasat, tassa imaakkami skattimut akiliitit ukiumut arlaleriarlutik regulererneqartaramik, tassa nalimmassaqqinneqartaramik. Aappaagissamut suli pissamaateqaqqilaarnissarput ilimanaateqartorujussuuvoq. Taamaalilluta angerusutarput, angerusulluinnaqqissaagarput tassalu kommunip karsiata imaqalernissaa siunissami tikikkiartuaartariaqaratsigu. Kommunip karsia inatsigut malillugit ilumooruni 40 million missaani imaqartussaavoq, tassa taakkua procent aalajangersimasut kommunit kaaviiaartitaasa nalingi. Taamaammat taassuma angiarternissaa neriuutigeqaarput kommunalbestyrelsimi tamattaalluta. Taamaaligutta isumannaatimik siunissami ineriartortitsinissanut allanullu periarfissaqalissagatta. Tassa sipaarniarnerit tusareerparsi. Aningaasaqarnermut pilersaarusiornermut, aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliaq 12 procentinik sipaartussaavugut, taakku 10 million nalinganik naleqarput. Tassa 86 millionininngaanniit 76 millioninut budgetterput aappaa iluarsaatitut tassami allanngortittussaavoq. Taamaalilluta sipaarniarnermut aamma uagut imaattorput. Ataatsimiititaliarput imaluunniit, ja, ataatsimiititaliarput sipaaqataaniassammat. Tassanilu oqaatigereersinnaavara uaniinnitsinni 12 procent annertoorujussuuvoq ataatsimiititaliamut, aningaasartaa taakkua 10 millionit, tassani 7 million sinnerlugit atorfinnut attuumassuteqarput. Taakkulu atorfiit amerlanerpaat ineqanngimmata, inittaqanngimmata, taamaalilluta immaqa oqarluta oqitsunnguamik taakku 10 million nassaarinissaa ornitsissaavarput. Ernumanngilagut. 10 million annertugaluaqaaq kisianni tassa effektivisering. Pisariillisaaneq annertoorujussuaq ingerlatsissaagatsigu, taamaammat uagut aamma taanna aqqusaassavarput. Taava teknikkimi avatangiisinullu ataatsimiititaliami tassani sipaarniarteqassanngilaq. Tassani sanaartornerit allallu, budgettii, driftimut 47 millionit aningaasartuutigineqartussaapput. Taakkulu saniatigut. Sanaartornermut uani paatsuunganalaarsinnaammat nassuialaassavara. Tassa sanaartornermut immikkoortinneqarnikuupput 33, imaluunniit naatsorsuutigineqarpoq 33,3 millionit. Kisianni taakku iluani piigassaapput immikkuuffariffaarit adressillit 4.350.000. Tassa taakkuupput ukiaq manna siullerpaamik naatsorsuutiginngisatsinnik aningaasisertitagut, takornariartaatit tulannerminni maanga iniviniinerinut akiliitigisaat, taakku kisitsisitaa pereeratsigit. Taakkua immikkuuffari adresseqarmata taamaalillugit immikkoortilaarnikuuarput. Aningaasat eqqarsaatigalugu ukiaq manna takornariartaat affaannangajaat tikinneri aningaasarparujorujussuupput. Taakkulu isumalluarfigigaluarparput ukiut tulliini 5 millioninilluunniit aalajangersimasuni isertitsisalissagutta iluaqutaasorujussuujumaarpoq kommunitsinnut. Tassa takornariaqarnermut ineriartortitsinissatsinnut. Nalunngilarput tamatta pisariaqartittorujussuuarput imaatit. Anartarfiit, perusuersartarfiit, aamma talittarfiit, makkua nunaqarfinni, illoqarfinnilumi aamma. Puttasit, pitsaasit pisariaqartipparput. Issiaviit, gangbroet, sunarpassuillu. Taamaattumik una ukiaq manna aallartinnitsinni 50 kronimik akiliisarneq siunissami aamma uanga neriuutigilluinnaqqissaarpara, aamma suliniutigeqqissavarput qaffanneqarnissaa ajornanngippat 100 kronimut. Takornariaq 70, 100.000-inik akiliilluni angalasimasoq, Kujataani taliffissaminnik marlussunut 200 kroneernissaminut aamma akissaqarpoq. Taava inerisaanermi, tassa atuarfeqarnermi, tassani aamma 10 millioninik sipaarfigisussaavoq. Tassani 195 millionit pilersaarutaasut 10 millionit ilanngarlugit, tassa 185 millioninik budgetteqartussaapput aappaagumut. Taava inunnut isumaginninneq, tassa ilisimaarivarsi, paasereerparsi inunnut isumaginninneq, nerup affaa, affap ajaava. Tassa kommunip budgettiisa 20 procentiisa missaa, Namminersornerusunninngaanniit massakkut aqunneqalernikuuvoq. Taamaattumik uagut aquttagut tigummiavut tassa aajuku budgetteqarput taamannak. Taakkua, uku 148 millioninit budgetteqarluta 10 millioninit qaavatigut ilisimaffigisassaavarput aappaagumut. Taanna peqquteqarpoq tassa isumaginninnerup iluani aningaasanik atuinerput ukiut kingulliit annertuumik qaffariartorpoq. Sulilu qaffariartussarpasilluni. Taanna sillimmaffiginiarlugu taamaasiorpugut. Tassa taanna isumaginninnerup affaa, isumaginninnermut ataatsimiititaliap imaluunniit tassami ataatsimiititaliap avikkami, namminersornerulluni aqunneqarallartoq massakkut minimimik atserneqarsimavoq. Taannalu budgetteqartussaavoq tassa 180 million misserpiaanik. Neriuppugut aamma taakkua malinnaat tassami sipporneqassanngitsut. Taakkununnga tunngatillugu apeqqutissaqarissi periarfissaqarpusi, kisianni aamma naggataanut toqqorsinnaavarsi taava massakkut ingerlaannarallarlunga. Ajorinngikkissigik. Ja. Taava kommunip akiitsui. Kommunip akiitsui, hov. Kommuni akiitsut uani takusassiarilaarparput ukiut kingumut. Tassa imaakkami regnskabit ilisimareerparsi aamma regnskabivut matinik ajornaqinikuuarput. 2021 aatsaat ukioq manna septembarimi mativarput. Taakkulu aallaavigalugit takusinnaavarput akiitsugut qanoq inissisimasimasut ukiuni kingullerni. Tassani 21 takusinnaavarput 153 millioniusimapput katillutik. Tassa kort fristi tassa massakkut ingerlaannaq akiligassat taakku annertoorujussuullutik 113 millioniullutik. Kisianni ukiup siulinni aamma takusinnaavarsi tassa 63,76 alliartuinnavissimapput. Taavalu sivisut tassami isumaqatigiissuteqarluni akiligassat taakku naluneq ajorparput sunaanersut. Attartukkat assigisaallu. Tassa taakku milliartilaarput. Taava. Tassa taakkuugallarput aningaasaqarnermut aappaagussamut saqqummiukkusutavut. Oqareernittut annertoorujussuarmik imaattortussaavugut. Sipaarniartussaavugut ukiuni massakkut suliaq taanna sipaarniarnissamut aalajangiiffigineqartoq kommunalbestyrelsip akuersissutiginikuuaa ukiariaanut. Aammalu taassuma saniatigut attarternissaq aningaasanik tassa 100 millioninik attarternissaq aamma akuersissutiginikuullugu. Uku akiitsut aatsaavinnut imaat saqqummersitakka. Ila sivisuumik tassaniisimapput, tassaniinnikuupput, imaat, qanoq oqassuunga. Soorunalimi akilersuisarpugut kisianni aamma tamakkiisumik malinnaasinnaasimannginnerput, tassami nassuerutigisariaqarparput. Aamma taanna soorunalimi upernaaq saqqummertoq. 43 millioninik skattimik qaammatit pingasut akilinngitsoorneq. Soorunalimi aamma taanna nipilersoqataavoq. Kisianni uani 22 qiviarutsigu suli ersinngillat, kisianni 22 aamma ungasinngitsukkut saqqummiukkumaarparput. Regnskabit sapaatip akunneri tulliani ilimanarpoq, regnskab 22 matisinnaajumaarupput. Aammalu ukiut nutaat aallartisimalernerani regnskab 23 aamma matisinnaajumaaripput. Taakku revisorit oqariartuutigivaat. Kisitsisit piareeqasut isikkoqarput kisianni qanoq oqartarpat. Misissuilluaqqinnissat oqaasertaasalu iluarsaanissaat taakkua tassa amigaataaginnarpoq 22-nut kisitsisit taava inissereerput. Taava tassa aamma taakku imaluunniit regnskab taakkua 22, 23-llu piareerpata, inissereeriarpata. Kujallermi illuutinut aningaasarpaalussuarnik attartornissarput suliaralugu aallartissinnaanngussavarput. Taassumalu saniatigut sanaartugassat siorna kommunalbestyrelse aalajangiiffigisai sanaartugassat tulleriiaagassat tassa Nanortalimmi Narsamilu personalboliger. Sulisunut inissiat tallimakkaartit sananeqarnissaat taavalu Qaqortumi maani utoqqarnut inissiat aamma sananeqarnissaannut taakku attarternissat kommunekreditikkunnut suliaralugit ingerlanneqarsinnaanngorumaarput. Taamaammat regnskab 22-23 matineqarnissaa aamma erinarsorujorujussuupput. 100 millioninik attarternissaq suliarinera aamma imaannaasimanngikkaaraq, kommunalbestyrelsip akuersissutiginerat kingorna suliaq Namminersornerullutik Oqartussanut kommunimullu utikajaalaarnikuuvoq. Kisianni tassa massakkut paasissutissat pigerusutatit tamakkersimarpasippaat. Kisianni aamma pissanganartoqartuaannarpoq imaattoq nutaanik arlaannik piumasaqaleriataartaramik. Kisianni neriuppugut sapaatip akunnera una taakkua akissutissaat pisinnaajumaarupput. Taamaalilluta alloriaqqissinnaaniassagatta. Taannalu attartugassaq ukiuni tallimanut taarsersugassanngorlugu inissinneqarpoq. Tassa Aappaagi 2025 ukioq taarsersuissanngilagut tassani aningaasaqarnitta nalimmassarnissaanut alloriarnissamut periarfissinneqarpugut. Taamaalilluta aatsaat 26-minngaanniit 31-mut akilersornissaat taakkua inissinneqarput. Taava uku aamma oqaatigisariarakkit. Taakku oqaatigeriarlugit tusagassiitinnut aamma oqaatigikannereerpara. 2021 regnskabit septembarimi matigatsigit takusinnaalerparput uagut uani qinigaaffimmi killiffipput aallartikkatta ilungersunartumeereersoq, soorlu allaanngilaq, sunaana brikki amigaataasimasut inisseriataartoq. Tassa 2021-mi kommunalbestyrelsip unnutaa aallartikkami aasarissoruttornerani paasivarput. Taamatut ingerlaannarutta, taamani ingerlanertut, taava ukiup naaneranut taamani 21-mi 37 millioninik amigartuussalluta. Taava sukaterikuloorpugut taamani ukiumut tassunga sinneranut. Taavalu uku regnskab 21 matineqarami tassa sinneqartoorput 4,4 millioninik. Ila 4,4 millioninik. Taava taassuma saniatigut ukiakkit 21-mi 22-mut budgetilerileratta aamma aningaasanik tassa paasivarput budgetigut taamatut inissisimaannassappata aamma 22 naanissaa aamma imaannaanngittukuluussasoq. Taamaalilluta aamma tassani 5,5 procentimik ataatsimiititaliat tamarmik nassaartussanngornikuupput, taakkulu 30 million sinnilaarlugit naleqarnikuupput. Kisianni taamani tassa taamatut annaasiniaqattaalaarujulluta ingerlanikuuvugut. Taava 21 uku matimmata septembarimi. Taassuma kingorna allakkanik nassaarteqarpoq, allakkat saaffiginnissutit Naalakkersuisoqarfimmi tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimminngaanniit juunimi 2020-mi Kommune Kujallermi nassiunneqarsimapput. Kommune Kujalliup aningaasaqarnera ernummatigalugu. Aammalu paaserusukkaat sooq Kommune Kujalleq attartortarsimanersoq aningaasanik naalakkersuisoqarfik akuerseqqaarnagu. Soorunalimi taakku allakkat paasigatsigit tupannartorujussuuvoq, uagut arlaqarluta massakkut qinikkat taamanikkut aamma ilaasortaavugut. Kisianni taakku allakkat uagut ilisimasimanngilarput. Kommunalbestyrelsimi ilaasortanut imaluunniit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut ilisimatitsissutigineqarnikuunngisaannarput. Taamaammat kommunalbestyrelsimi ilaasortaalluta minnerpaamik taakku allakkat ilisimasimagaluarutsigit taamanili. Taava uani qinigaaffimmi nutaamik aallartikkatta aataavini eqqartukkakka ila 37 millioninik sipaarniarnissamik, 37 millioninik sippuilernitsinni paasinninnitsinninngaanniit allatukulooq aamma suliaqarsimassagaluarlugu qularutiginngilluinnarpara. Kommunalbestyrelsimi ilaasortatut aningaasaqarnermi pingaartumik ilaasortaagaanni, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaagaanni, kommunip aningaasaqarnerani malinnaatinneqarnissaq pingaartorujorujussuuvoq. Aamma aalajangiisartuugaanni aningaasat akileraartartut aningaasaataat qanoq aqunneqarnissaanik malinnaatinneqarnissaq pinngitsoornani pisussaavoq. Kisianni tassa taakku allakkiat paasinarsipput taakku aallaavigalugit ajoraluartumik. Taamaateqarsimanngilaq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami uanga imminut ilaasortaavunga taamanikkut, aamma allanik ilaasortaaqateqarpunga, kisianni tassa taakku eqqaamannginnakkit uanga misissuititsigaluarpunga, uanga ilisimanngisannik saqqummiisseqarsimasoralugu. Kisianni paasinarsivoq uanga kisima ilisimanngissimanngitsinga tassa. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmik ilisimasaqarsimarpasinngillat. Taanna ajuusaarnaqaaq ullumikkut uggornaqaaq. Tassa soorunalimi assakaasut Tunumut utertissinnaanngilarput. Killiffik taannaavoq. Taava aamma 2021 regnskab matunerini aamma bemærkningini ersarissigami, assersuutigiinnarlugu ilaa uku kortfristet gæld, tassa imaapput assersuutigalugu Permagreenimut sulititsisimagit annertuumik. Imaluunniit Starkimut niuerniartarsimagit annertuunik. Imaluunniit isumaginninnermi qullersaqarfimminngaanniit arlaannik regninginik pisarsimagitta. Akileraartarnerminngaanniit regninginik akiligassatsinnik pisarsimagitta. Tassa tamavimmi taakku iluaniipput. Taamaattumik regnskab 21 matunerani ersippoq, bemærkning aamma ilaaniippoq. 2019-imi aamma kommuni akileraarutinik aamma akiliinngitsoornikuusimasoq piffissaq ilaa. Aamma nalunngilarput 2022-mi aamma akiliinngitsoorsimavugut qaammatit marlussuugunarput eqqaamanerlunngikkukku. Aamma 23-mi qaammatit pingasut. Tassa akileraarut taakkua immikkuffaaritaavakka pissutigalugu initinikooqimmata inunnut. Nassuiaatigilaarusullugu una, ullumikkut oqartarpugut, skattiluunniit ataasiarluni allalaarsimasuuppat. Taava piffissaagallartillugu tamakku siusinnerusukkut paasisimassagaluarparput. Kisianni unaana oqaatiginiaannariga siusinnerusukkullu kulturi taanna ingerlasimasoq aningaasanik akiligassat akilerneqartussatut inissinneqareeraangata aningaasalerusukkunnut apuukkaangamik ingerlaqqinnissaminnut ilaanni sivisuallaartumik tassani uninngatinneqartarput. Taamaalillutik kortsigtet gæld qaffasittuaannarsimasoq takusinnaavarput. 2019-imi skatti assersuutigillattaalaasavakka taakku ilisimalluarassigik. 2019-imilu 22-milu politikerit innuttaasullu paasisaqanngivipput pissutigalugu karsi tassani imaqarnikuummat taamaasillutik kinguartoorutitik nammineq tulleriiaarlugit akilersorsinnaasimavaat uagut ilisimasaqanngilagut. Uani 23-mi siorna allaassutigivaat pikani Kujallermi illuutit taakku pilersinneqarnikut qaavani, qanormaa ateqarpa? Qummumi. Qummumi illut kommunip illuutigiligaat taakkua piareermata. Nutserfigineqarnissaminnut piareermata. Paasinarsivoq akisingaarmata najugaqarfigiumaneqanngitsut. Aamma soorunalimi taanna paasinaqimmat iliuuseqartoqarpallappoq. Taava revisorit siunnersorpaatigut karsersi imaqaqaaq nammineq akilipallaannarsiuk karsissinninngaanniit bankimut attartornasi imaluunniit realkreditinut attartornasi taava omkostninger, renter tamakkua sipaassavarsi. Tassa revisorilluunniit ilisimasimanngilaat taamanikkut siunnersuigamik, skattimut akiitsoqartugut qaammatit pingasut. Soorunalimi revisorit upperisussaavagut aamma soorlu atorfillit upperisarivut. Revisorit siunnersuutaat malillugu taakku aningaasat akilerparput taamatut. Taamaalilluni likviditeterput tassa karsit imaaritipajaarpoq. Taamaalilluni uku aningaasat kortfristit akilersorneqarnissaminut periarfissaarullugu. Immaqa taama oqarluaannarani assut ilaa. Taamaalilluni taakku akiit akilerneqanngitsoorsimapput. Kisianni aamma uggornaqutigivaa tassa skattiminngaanniit sumilluunniit ilisimatinneqanngilagut. Skatti paasitinngilaatigut ukorsiit skattimik akiligassaqarpusi. Kisianni pisortaanitta misissuititsilluni aallartinnera siorna ukiut ataaseq sinnerlugu matuma siornatigut aningaasanik suliaqartartumik avataaninngaanniit ikiortissarsiornikuuvugut taavalu aamma ukioq manna februarip aallaqqaataani imaattoq økonomidirektørimik atorfinitsitsinikuuvugut. Tassa taakkua sulilluta aallartimmata ersarissivoq økonomistyringssystemi 2021 septembarip aallaqqaataani atiligarput nalersarfigineqarsimavoq uggornaraluaqisumik. Uagut ilisimanngilarput nalersarfigineqarsimanera uggornaqisumik. Taassuma kingunerivaa, kingunerisaanik systemimut imaattorsinnaasimanngillat, fortroligt qanoq oqartarpat. Iluamik atuilluarsimasinnaasimanngillat. Tassa tamakku tamarmik assigiinngitsut ataatsimut kattukkutsigit tassa killiffipput taamaappoq. Upernaaq misissuisut taakkua paasivaat skattimut akiliisimanngitsugut qaammatit pingasut 2023-mi. Tassa aprilimi aallartippugut, ilisimasaqalerpugut, aamma innuttaasunut soorunalimi ilisimatitsissutigivarput imaannaanngeqimmat. Aamma killiffimmi tassani pujorsuup iluaniinnarsimaqaaq taama oqaatigilluaannassavara. Nuanniitisimaqaaq iluamik susoqaqqissaarsimanera ilisimanagu, kisianni piffissap ingerlanerani misissuisut taakku suliaqartut soorunalimi ingerlanerminni paasissutissat suunersut inissikkiartuaarput. Aamma taamaalilluni taassuma kingunerisaanik kommunalbestyrelsimi aamma paaseqatigiikkiartorneq pivoq. Taamaalillutalu suliassat imaannaanngitsorujorujussuit arlalissuasiit tassa ukiariaanni pingaartumik aalajangiiffigisaqattaarnikuuarput. Qujanartumillu uanga taanna qujassutigeqquloorpara. Kommunalbestyrelse, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami isumaqatigiittuaannanngikkaluarluta kisianni isumaqatigiinnerput akisussaaffimmik tamatsigisilluta. Kommunitta pitsaasumik siumut ingerlanissaa qulakkeerusullugu. Naak aalajangikkat ilaat imaannaanngikkaluaqisut, aamma sakkortugaluaqisut kisianni pitsanngorsaanissaat kommunit iluani pisariaqavimmat taanna alloriarfigivarput. Isumaginninnerup iluani aningaasanik atuivallaarneq utikuluunneqartarpoq, aamma taanna nassuiaateqarfigilaarusuppara. Ukiorpakuluunni inuiaqatigiinni ineeriaasitta allanngoriartornera aammalu inuunerlunnerujussuup ajoraluartumik taama oqartariaqarpunga, atornerluinerujussuup sumiginnaanerujussuarmik kinguneqartup ullumikkut inuunerput tassunga killitsissimavaa. Pisortat isumalliutigineqartorujorujussuanngorput. Isumaginninnermi suliat imaannaanngitsorujorujussuit isumaginninnermi sulialikkunninngaanniit suliarineqarput. Taakkua qarsiataavinnassagaluarutsigit ukiut qulit qaangiuppata aamma suli taamatut ingerlassuugut. Taamaattumik isumaginninnermi immikkoortortaqarfikkut immikkuullarissunut suliaqaqattaarnerminni ilaatigut 2021 aallartikkattali Naalakkersuisunut saaffiginnittoqartaraluarpoq ikioqqullutik sulisunut amigaateqarneq pillugu. Kisianni annertunerusumik ikiorsiissutinik ima pissarsisinnaasarsimanngilagut uku eqqaasanngikkaanni qallunaat kalaallillu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissutaat aallaavigalugit ikiuukkiartortartut arlaannik pisoqartillugu soorlu kinguaassiuutitigut atornerluinerit, katsorsaanerit allallu. Taamaakkaluartoq tassami uniinnarnatik ikiortissarsiornissaq, tassami ikiortissarsiortariaqarneq Naalakkersuisut utaqqiinnarnagit nammineerlutik Qallunaat Nunaanni tamakkua qanoq taasarpaat, vikarbureaumik isumaqatigiissiortoqarnikuuvoq. Taakkulu ikiortigalugit tikitsittarlugit ukiut kingulliit pingasupajaat suleqatigineqarnikuupput, kisianni taakku akisoorujorujussuupput, 20 millionit tungaanut akeqarput ukiuni taakkunani. Kisianni taassuma kingunerivaa, suliassarparparpassuit suliarineqalerput, aamma meerarparparpassuit immaqa qarsiataaginnarneqartoorsimasut, aammalu suliassat sivisuumik uninngatittoorneqarsimasut, assigiinngitsutigut aamma suliarineqalernerit taakkua aallartipput. Taassumalu kingunerisaanik aamma soorunalimi isumaginninnermi aningaasartuutit aamma qaffakkiartikkuloornikuupput. Kisianni isumaqarpunga taanna siunissamut aningaasaliinertut isigisariaqartut meeqqat ilaqutariillu ikiorserneqartariaqartut pisariaqartitsinerat aallaavigalugu ikiorserneqarneri nuannaarutissaavoq. Kisianni tassa aningaasaqarnerput aallaavigalugu ukioq manna taakkua unitsinnikuuarput kisianni taassuma kingunerani Naalakkersuisunut imaattoqarami. PKG-mik taasagaat tassa politisk koordinationsgruppimut siunnersuuteqarpugut maani Kommune Kujallerminngaanniit, Socialstyrelse inunnut amerlasuukuluunnik katersuuffiigami Nuummi. Taanna arlaatigut ikiuukkiartornissaanut pisariaqartikkatsigit, qangali aamma borgmesteri tamattaallu nuna tamaat oqariartuutigisaratsigit, katersuuffiivallaaleqimmat taanna Socialstyrelse pisariaqartipparput inuit taakku ilaat sinerissami ikiuukkiartornissaat. Kisianni tassa inatsit taanna periarfissiisimanngilaq taamatut. Taava ataatsimiinnermi taamanikkut septembari aallartilaarnerani Nuummi oqaatigineqarami imannak, ikiorserneqassagutta inatsit aatsaat allanngortiallaqqaarlugu, aatsaat januaarip aallaqqaataata kingorna ikiorserneqarsinnaasugut. Taava uanga tassani utaqqinissanut takusinnaavara Kommune Kujallermi meeqqanik isumaginninnermi suliaqartunut, suliassat taama innarluutilinnullu amerlalluinnaqqissaartigisut septembariminngaanniit januaarip aallaqqaataanut utaqqissagaluarutta suliassat taama amerlatigisut suli amerleqqissaapput, sulilu oqumaanerulissallutik, taava meeqqat sumiginnakkagut suli aamma amerliarteqqissaallutik. Taamaammat taanna saaffiginnissiteq, qujanartumik Naalakkersuisuni marluusuni tassa tiguneqarpoq. Taava kisianni tassa piffissaq sivisulaartukuloorpoq aatsaat qaangiummik tassa septembarip qulingatta missaani saaffiginnippugut, aatsaat novembarip 7-ianni Naalakkersuisunut taanna suliaq aalajangiiffigineqarpoq. Tassa piareersarneq sivisulaartorujussuunikuuvoq. Tassani Naalakkersuisunut aalajangiiffigineqarmat tassa paasinarsivoq inatsit atorsinnaasatuaa ataasiinnaasimasoq. Tassalu arsaarinninnermik qulequtalik. Taanna inatsimmi allanut periarfissaqarsimagaluaruni taanna atortussaasimanngikkaluarpaa. Kisianni tassa taanna periarfissatuaammat taanna atorneqarpoq. Soorunalimi aamma taanna aalassatsitsivoq kisianni tassa uanga imminut akisussaasutut akisussaaffigivara. Isumaqarama utaqqeqqissinnaanngitsugut. Aamma qujanartumik tigulluarneqarput, una inatsit aatsaat siullerpaamik atorneqarpoq nunatsinni. Paaseqatigiinneq aallaqqaammut aamma nalorniffiuvoq, suli iluarsisassaqarpugut. Sunaluunniit inatsit nutaaq siullermik atorneqaqqaaleraangami aamma ima sinai manissaqqaalaarneqartarput. Qanoq iliussuup, qanoq ililluta atussavarput, qanoq ililluta paaseqatigiiffigissavarput imaluunniit qanoq alloriassuugut. Kisianni tassa massakkut inuit qulit tungaanut sulisuupput maani, taakkulu Nuumminngaanniit suliartortitat, Namminersornerullutik Oqartussat nammineq akilerpaat angalaneri dagpenge ineqarnerilu. Taamaammat qujarunnaqaat sulisuvut. Ja. Immaqa taamatut oqalaariarlunga pausilaarsinnaavugut qassit minutsi? 7 minutsi. Soormi taava? Pausilaarpugut 7 minutsi. Una qinigaaffik suliat angisuut tassa kommunalbestyrelsi ukiumut aalajangiiffigisartagaa suliat amerlalaartorujussuunikuupput. Kisinnikuunngilakka. Kisianni tassa ataatsimoorluta aalajangiiffigisartakkagut amerlasoorujussuupput. Ilaatigut isumaqarpunga maani pingaartumik aamma maani nuannaarutissatut oqaatigineqartariaqartoq tassa mittarfiup, qinigaaffik aallartilaartoq mittarfiup aqqutissaata asfalteerneqarnissaa taanna iluatsinnikuuarput. Taavalu aamma nalunngilarsi mittarfiup talliallalaarnissaa aamma iluatsinnikuuarput. Kisianni 1800-mut ima atortareersimassagaluaratsigit. Taava massakkut aamma piffissami kingullerpaami tassa kommunalbestyrelsip prioriteringslistimi allannguiallannerani mittarfimminngaanniit Eqaligaarsuit Kangilliit tungaanut aqqusinissaq, tassa taanna projekteererlugu teknikkikkut sammilereernikuuaat, Inatsisartutigut projektering taanna aamma siorna aningaasaliiffigineqareeraluarami. Taakku aningaasat tassa ingerlaannarput. Taamaammat neriuppunga mittarfik ukioq ataaseq affarlu missaa qaangiuppata piariileriarpat aamma taanna malinnaajumaartoq naluara angummassinnaasanersoq. Simmi. Neriussuuvoq kisianni tassa suliaq aallartippoq aamma ullumi piumasaqaatissatsinnut ilanngutsipparput aamma tikittunut oqquiffissaqarnissaa aammalu taavani, taavalu aamma talittarfissaata projekteringimi ilannguttareerneqarnissaa kissaatigalugu. Aamma ukiukkut taakkununnga qiianartalertumik aamma taakkununnga tikitseqartartussaammat. Taava aamma taassuma saniatigut aamma taanna ukiorpassuarni eqqartugarput Itilliarsuk. Naalakkersuisut tassa, naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen ippassigaminnguaq oqaloqatigigakku aamma tassa naalakkersuisut suleqataanissamut piareeqqapput. Kisianni soorunami qinersivinngulerivippoq Pungaasiit, taava takujumaarparput qanoq ikkumaarnersoq. Kisianni imaakkami ukiut kingulliit nalunakkut ataatsimeeqatigisarnerani qaqittuaannarnikuuarput Itilliarsuk nassuiaatigalugu qanoq isumaqartigisinnaasoq aamma taakkununnga taqqakkununnga. Pissutigalugu silarluttalersumi, qulisimasumi timmisartut helikopterit ingerlasinnaannginnerini ajutoortoqassappat taqqavani aatsitassarsiorfinni napparsimaviliaassariaqarluni imaluunniit uutiternikut mittarfiliaatariaqarlugit, sikorsuaqarpalluunniit, qanoq imaluunniit kingeraartissanik angisuunik helikopterimik ikisinnaanngitsunik aggiusipallattariaqartillugu, qanoq isumaqarsinnaatigisoq taakkununnga aamma aatsitassarsiorfinnut. Taava ukioq manna sikorsuaqarujussuarnerani ilimanartumik takusinnaalerpasikkamikkit. Amarukkut qujanartumik taakku suleqatigiimminartuugamik aamma oqaloqatigilluartaratsigit. Helikopterimik attartereeraluarpoq novembarip aallartilaarnerani, kisianni aamma ullut taakku silarluttaqattaarnermut. Angumerinngitsoorparput ukioq manna alakkarusukkaluaramikkit. Neriuppunga upernariaanut angallavigissinerulaaleriarpat, nuna takujuminarsinereriarpat, alakkarterimaaraat. Taava qanoq suleqatigiiffiginissaa taanna tassa alloriarfissaq. Aamma neriuppunga imaattukkut, Amitsukkormiut Green Rockikkut taakkua aamma peqataanissaminnut arlaatigut soqutiginnikkumaartut. Tassami maani mittarfik atulerpat aamma Kujataa tamaak takornariarfittut iluittutut isigissagutsigit, avannamut massakkut qulakkeereerparput, kisianni aamma kujammut qanilliallannissaa aammalu sikorsuaqaraluarpoq avataa iluatigut ilaatigut iluatsitsisinnaasarmata. Taassuma periarfissinnissaa assukulukulukulu kissaatiginarpoq. Taava oqaatiginngitsoorakku uani budgetilerinitsinni, budgetilerunitsinni tassa qanoqartaap, sukangasorujussuarmik, immaqa sukannersorujussuarmik budgetit inissisimanissaat aalajangiiffigineqarpoq. Taamaattumik uagut politikerit qanorluunniit aalajangiigaluarutta. Allaffissornikkut susassaqarfiit immikkoortut tamarmik malinnaanngippata sipaarniutissanut mianersorfissanut taava uagut budgetiliarisimasarput erniinnaq isamissooq. Taamaattumik nakkutilliisuarluarnissaq annertooq, atorfilittat tamattalu uagut akisussaasut. Soorunami qinersivinngulerpoq. Taanna sakkortuumik nakkutigineqarnissaa pisariaqarumaarpoq. Kisianni una oqaatiginiarlugu tassa sipaarniarneq annertoorujussuaq aamma suliniartitsinerit aamma pisussaapput. Taanna uanga oqaatigereerpara assersuutigalugu aatsaavini uagut immikkoortortaqarfipput. Atorfiit inittaqanngitsut Amerlap kommunitsinni. Ilai inittalertussaapput pinngitsoornata pingaartumik isumaginninnerup iluani. Utoqqaat illuini, meeqqerivinni, atuarfinni. Tamakku inatsit malillugit sulisoqartussaatitaasuni taakku pineqanngillat sipaarniarnermi. Kisianni effektiviseringi annertooq sumi tamaani ingerlanneqassooq. Taannalu suliassaq aamma imaannaanngitsorujussuuvoq sungiusimavallaannginnatsigit. Taamatuinnaq ingerlaneq ukiorpassuarni ingerlannikuusarput. Allamulaartoq sangulluni ima sammissallugu pikkunarpoq, aamma imaannaanngitsissaavoq. Kisianni oqareernittut suli ullumikkut naluarput inuit qassit suliniartinneqarumaarnersut. Kisianni neriuppunga ukiumi nutaami qaammatip tulliini taakku ersarissumik ilisimalerimaaripput. Kisianni tassa aappaagissaq taamatut atorneqartussaasoq. Assersuutigilaaqattaarparput nunaqarfiit ilaanni inuttunngitsumi. Aqqusinermi silami sulisut marluupput. Tamarmik 8 tiimini tiimillit. Ila, eqqaavilerisarput allanik nunaqarfiit iluat eqqiluitsuunissaa aamma suliassaq annikitsunnguit suliarisarpaat. Ilumut inuit marluk pisariaqartinneqarput nunaqarfimmi taama inikitsigisumik sulitissallugit. Soorunami naamik. Immikkoortortat ilaanni kommunip iluani immikkoortortani eqimattani suliassaq aalajangersimasaffaariit kisimik suliarineqartarput taakkunani ininnik. Taava uku sulilerpata uku immaqa ulapippallaanngitsut ilai ulapittorujussuit. Taamatuunngitsoq ikioqatigiissuugut, tassani immikkoortortamiikkutta suliassat amerlanerpaat tamaasa suliarisinnaasariaqarparput ikioqatigiiffigalugit. Soorunalimi suliassat ilinniakkat aallaavigalugit suliassat uku pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Kisianni effektiviseringi sumi tamaani suliarineqartariaqartoq pisariaqarpoq. Aamma pausertarnerit, ulloqeqqartarnerit, suliffiit nalaanni niuerniaqattaarnerit, ilaalu ilanngullugit, tamakku kulturit allanngortittariaqarparput. Namminersortunut privatinik suligaanni ullormut suliffimmiinnermi sulinissaq piumasaqaataasarpoq. Namminersortup aningaasaatinik amerliartortillugit ingerlassaguni. Kisianni pisortani sulinerni pikkorinnerusariaqarpugut, suliffiup iluaniinnitsinni 8 timer taakku iluanni 1 time ilanngaatigalugu piffissami tunniussinissarput, nalunaaquttap akunnerini taakkunani. Taamaammat suliassaqarpugut annertuunik suli. Tassa ullumi oqarnittut ilisimasimagaluarutsigit ila uku allakkiat taakku 2020-meertut. Ullumikkut massakkut una qaammatini ukunani suliarisarput. Taamanikkullu Suliarisimassagaluarparput. Taanna uanga qularutiginngilluinnaqqissaarpara. Kisianni taamaanngilagut. Massakkut aatsaat aallartippugut. Sipaarniarnermik oqaleriaratta, uani kommunalbestyrelsimi aamma malinnaasut immaqa tusaasimassavaatigut. Tamatta isumaqatigiissutigiffaaripparput meeqqanut sipaarniassanngilagut. Meeqqat timersorneri, meeqqat nerisaa, nerisaqarneri meeqqerivinni. Taakkua sipaarniarfigerusunngilarput. Timersorneq aalanerulernissaq pingaartipparput aamma meerartatta timersornikkut, qujanartumik ukiut kingulliit timersornermut aningalanermut aningaasaliissutigisartakkat amerliartorput. Tassa pilerngutipajaartaramikku, siulliuniuttaramik ilakasiit pikkoristorujussuusarput. Kisianni tassa taakkua aningaasat nunguttarput, qanoq oqassuunga kiinaanngitsoq. Nå, kisianni taassuma saniatigut maani tasersuut atuarfia aamma kommunalbestyrelsip aalajangiiffiginikuuaa tasersuut atuarfiani misiliitigalugu Kalaallit Nunaanni aamma siullersaalluta assassorluni ilinniartitsineq, assassortarissanik ilinniartitsineq, qanormaa Kalaallit Nunaat taasarpa. Skole et eller andet. Kommune. Frikommuneordning atorlugu. Taanna aningaasartalerparput 750.000-inik, aap, ukiaru, aggustip aallaqqaataaninngaanniit atilissooq. Pissanganartorujussuuvoq taanna, meerarparujussuit atuagarsornikkut pikkorinngitsut kisianni assatit atorlugit sulerusuttut taakku aamma periarfissinneqassapput taamaalillutik. Taanna nuannaarpugut aamma aningaasartalerneqarmat. Taava aamma meeqqerivinnut mellemmåltid tassa nerisat akinnattukkut nerisarneri aningaasanik ilanngaaffigineqarniaraluartut oqarpugut aamma taakku ilanngaanneqassanngillat. Taavalu aamma saniatigut taassuma kulturikkut pingaartinneqarsimavoq sanaluttarfiit maani Narsamilu matigallarneqarniaraluartut taakku aamma aningaasalerpagut. Aningaasassaqartilerpagut aamma piumasaqaatitalerlugu aamma Nanortalimmi aamma illumik ujaassaqassaaq. Massakkut ila takornariartaat tamakku amerlatsikkaluttuinnarneranni aamma assassorlutik sanaluttartut tamakku periarfissaqarniassammata sanaluttarfeqarnissaminnut. Taava taassuma saniatigut qaqortoq 250-inngortorsiortussaavoq april 7-ianni aappaagu. Tassani, tassungalu atatillugu suleqatigiissitami pilersitsisoqarnikuuvoq, takivara aggersaasut ungasinngitsukkut innuttaasut naapititserusuttut. Taakkua aningaasamik 1 million kroninik illuartitsiffigineqarput. Taanna aamma assigiinngitsunik isumaqarfigineqarpoq, kisianni tassa oqarpugut, aningaasat taakku imaanngilaq tamaasa atorneqassasut. Pissutigalugu taanna suleqatigiissitaq piumaffigineqarpoq nammineq fondinut aningaasassarsiorluni aamma pissasoq. Ulloq taanna qaqortoq nalliuttorsiornerani ulloq taannarpiaq timersortarfimmi kaffillerteqarnissaa naatsorsuutaavoq. Taavalu aasaanerani inuiaat ullorsiornerput eqqorlugu ulloq taanna timersortarfimmi qaaqqusaarluni nerersuartitsinissaq naatsorsuutaavoq. Tassa taakkuinnaapput uagut piumasaqaatigut, kisianni sinnerini taassuma komitiip ukiup ingerlanerani susoqarnissaa assigiinngitsutigut aaqqissuiffigissavaat. Ja, taakkugallarlu oqaatigisassakka massakkut nappaarusuttoqarini. Nappaasaq aamma makku. Mikrofonilissagatta, immiussigatta. Ja, saqqummiussanut qujanaq. Naluara paasinerlussimanerlugu una qanoq saqqummiussineq kisianni pissarsiaqarfigivallaanngilara. Tassani pissutaaneruvoq uani takusinnaannginnakku qanoruna 21 tungaanut, 22 tungaanut taamaallaat akiitsorineqartut takuneqarsinnaapput. 21 22 takusinnaanngilat. Oqarputit kisitsisitaat naammassereertut. Taava paaserusunnarpoq uanga, tassami. Suliffeqarfinni takusinnaanngitsuugukku qanoq akiitsoqartiginerlunga ernumasorujussuussagaluarpunga. Taamaattumik aamma innuttaasutut Kommune Kujallermi ernumanarpoq. Takusinnaanagu qanorpiaruna akiitsoqartugut. Taanna akipallalaasavara. Ja. Ja. Tassa paasisinnaavara paatsuungagavit. Tassa imaappoq uku eqqartorpakka regnskab 22, 23 sulimatinngillat. Tassa taanna peqqutaavoq. Taakkua ukiumi nutaami saqqummiussinnaajumaarparput. Una regnskab 22 matigitsigit neriuppunga sapaatip akunnera tulliani. Kommune quppersagaanut iliumaarparput uku una nangeqqillugu 22 akiitsut. Qularnanngilaq taakku alliallakkumaarput aamma. Taava aamma ukiumi nutaami 23 matereeriarutsigit. Taakku aamma saqqummiukkumaarparput ilanngullugit. Soorunalimi. Tassa paatsuunngilatit. Uangaana okay. Ersarissumik oqanngitsuuinnartigu. Aamma. Taava suli apeqqutissakka apeqqutiginnginnakkit. Ja. Ja, ajoraluartumik tusaasinnaavara aamma akisussaaffimmik tiguserusuttoqanngitsoq. Tikkuartukka amerlaqaat. Revisorigooruna taamani siunnersuisimagami tassa taamaateqartoq. ERP-mut utoqqatsissutaariarami. Innuttaasut inuunerlunnerit utoqqatsissutaariarami. Skattikkut, sooruna skattikkut oqarsimanngitsut. Uagut suliffeqarfitsinni siumoortumik skattimik akiliisarpugut. Soorlu ilissi taamaaleersinnaanngilasi. Utoqqatsissutissarpassuit. Kisianni ilissi qinikkatut massakkut pissaanermut annerpaamik Kommune Kujallermi paarinnittuullusi. Sooq akisussaaffimmik tiguserusunngilisi? Taava uanga ukua paaserusuppakka. Aningaasat taakkua eqqarsaatigalugit ila, aningaasanik atorneq aamma naleqartarpoq, erniaqartarpoq. Taakkua massakkut, naamik siullermik oqarputit 21-mi qassit 20 millioner aamma skattimut akiliinngitsoortoqarsimasoq. Aap. Taakkunani, taakkua akilerneqareerpat, tassa taanna siullermik paaserusutara. Aap. Taava massakkut siunissaq eqqarsaatigalugu una uanga ernumaginerpaavara. Aningaasanik attartorniarneq massakkullu akiitsut eqqarsaatigalugit. Ernianuku qanoq annertutigisut siunissami akilersorumaaripput. Taakkulu innuttaasunut qanoq sunniuteqassappat. Taakkua paaserusuppakka. Ja, tassa una siullermik akisussaaffimmik tigusisoqarusunngilaq, aap, tassa apeqqutaavoq isisuut atorlugit taanna isiginiarneqarnersoq, oqallisigisinnaavarput sivisoorujussuarmik. Kisianni uanga oqarnikuuvunga qangali. Uanga akisussaaffimmi tigusillunga una torersaaneq ingerlateqqaarlugu aatsaat ingerlajumaarpunga. Ingerlaannarsimagaluaruma akisussaaffimmik qimarratiginnittutut uanga imminut isigissuunga. Tassa isiginnittaatit assigiinngillat, aamma ataqqivara, ataqqivakka oqaatsitit. Taava erniat qanittut ingerlanneqassappat, akiitsut qanoq akilersorneqassappat, tassa attartornerit suulluunniit tamarmik erniaqartarput. Tassa taakku attartukkani akilersuutissanik siunissami aamma ilaasussaassapput, soorlu uku saqqummiinnikuusagut langsigtet gæld aamma tamarmik erniaqarput. Uku 100 millioninik attartigassatsinni 30 million, immaqa 20-30 million suli nalivarput qanoq amerlatigiumaarnerput, Kujallermi illuutinut attarterumaarpugut, regnskab 22-23 matereerpata, realkreditinut imaluunniit kommunekreditsimut. Taakku erniakinnerpaagamik. Taamaammat assiliaq ilivitseq, ilivitsiffaarik, qanoq erniaqartitsinissaq tamakku tamaasa. Attartukkatta inissereernerini pappilisat inissereerpata ersarinnerusumik taakku saqqummiissinnaavakka. Ja, immaqa taamatut akisinnaavara. Naluara naamannersoq, paasinarnersoq. Tassa imaaginnarpoq qanoq sunniuteqarnissaa naluarput. Tassami sunaluunniit, sumiluunniit tamatta aamma privatimik attartoraangatta, naluneq ajorparput, erniat fast rentiiva imaluunniit ikke fast rentiiva ilaa. Soorunalimi aningaasanik inissitserinitsinni ukiuni tulliuttuni atugassatsinni, qanoq oqartarpa, qulakkeerusullugu karsitta imaarukkiartunnginnissaa sukangasuukulummik regnskabinut budgetileerpugut aammalu sinneqartoornissarput angisuunngorlugu inissipparput. Aningaasartuutit piareersimaffiginngisagut takkuttuaannarput. Kommunitut pingaartumik 700 millioner tungaanut kaaviiaartitsiffimmi. Susoqarfiusorujussuarmik illoqarfiit pingasut nunaqarfiit aqqanillit. Taamaammat ersarinnerusumik massakkut akisinnaanngilanga. Qujan. Illillu. Yes. Projekt 21-22 saqqummiuppatit aatsaaginnaq. Aamma uanga apeqquteqalaarusuppara tassunga. Soorlu 2021-mi aamma saqqummiunneqarnikuuvoq Siumut piumasarillugu aningaasatigut misissuisoqarnissaa. Sooq tassanili misissuisoqanngila? Ja, tassa taamanikkut inissisimaffitsinni. Naluara qanoq ersaritsigisumik akisinnaanerlugu kisianni tassa 2021-mi aallartikkatta, paasinarsimmat ullumikkut nassuiaatigivara. Amigartuussalluta taamatut ingerlaannarutta sukaterikuloorpugut aammalu sinneqartoorluta anillalluta. Taassuma saniatigut ernumananngitsumik inissisimanitsinnik oqartoqartarnera. Taassuma kingorna uagut upperivallaartoorsimavarput. Ullumikkut takusinnaasorujussuuarput kingumut qiviarluta kisianni oqareerpunga assakaasut tunumut utertissinnaanngilarput. Allakkut taakku uterfigeqqiinnarsinnaavakka ilisimasimagaluarutsigu. Allatorujussuaq iliorsimassagaluarpugut. Kisianni allatuliinngilagut tassa taamatut ingerlasimavugut ullumikkussiuk tallimat killippugut. Taamaammat imaannaanngitsukuluunniit suliaqarpugut qaammat kingulliit. Uanga apeqqutigilaarniarpara sanaartortutsiassaq 30 millioninik nalilimmik illorsuarmik. Naatsorsuineqarinnginnami qaammammut qanoq akiliisassanersut. Naammassimmata paasineqarpoq nagarineqarsinnaanngitsut akisuallaaqigamik. Taava massakkut aamma sanaartortitsiniarput sutoqqaagillugit sulisut najugassaat. Neriuppunga tamakku tamaasa aqareerlugit tulliani iluamik piareersarluaqqaarluta sanatitsigut imaattoq. Inuiaqatigiinni akisoorujussuupput taakku 30 million atorlugu sanatitsigusi. Kisianni paasinarpoq sanaartugaq pilersaarusiornerlutarujussuusimasoq. Taanna siunnersuutaannaavoq. Qujanarujussuaq. Tassa taamaappoq. Taamanikkut sanaartorneq pilersaarusiorneqarpoq 2000 immaqa 17, 18 missaani. Ukiorpaaluit ingerlavoq. Taamaammat misissornikuunngilara, akisinnaanngilara, taamanikkut imaattorneqarmat, pilersaarusiorneqarmat qanoq naatsorsuisoqarsimanersoq. Kisianni nalunngiinnarpara eqqaamallugulu aamma nammineq aalajangeeqataagama Kujallermi illuutit pilersinneqarpoq. Avannaata tungaanut misilittakkat aamma, qanoq oqassuunga. Ilaatigut ingerlalluartut imaattorusullugit, assilillugit. Kisianni eqqarsaatiginngitsoorsimasarput taamanikkut Kujallermi illuut pilersinneqarmat 2000, 17, 18 stykker. Eqqarsaatiginngitsoorsimavarput, imaattussalli qanoq oqassuunga, illuutit amerlisapallannissaat. Kommunip illuutaasa katersornissaat selskabimik tassani pulje tillugit taava aningaasartuutit ataatsimoortunngortillugit. Kisianni Kujallermi illuut tassani taakkuinnaallutik. Akisoqutigisassaagaluarpaat tassa allaffissornertassaa. Tassa taamaammat siunnersorneqarnerput malillugu kommuni ataani pulatiinnarparput aamma pissutigalugu INI A/S-imut illuutitigut tamaasa INI A/S-imut aqutassanngortinnikuugatsigit. Taamaalillutik allaffissorneq INI A/S ataani iluani pulalluni akit taamaalillutik apparput. Ja. Taamaattumik, ja, isumaqatigeqaakkit uku sanaartugassat tullissaat eqqumaffigineqassapput tamakkua. Ja. Aamma tassani tunngatillugu oqaatigilaarsinnaavara, uani qinigaaffimmi aamma ineqarfiit ilaat ataatsimoortunngortinnikuuarput, immikkoortut qanoq taasarpaat. Afdelingit ilaat mikingaaramik iluarsartuussinissaminnik aningaasartuutissanik malinnaasinnaanngimmata. Taamaammat ataatsimuulernermigut akissaqalerluta massakkut takusinnaavarsi ikani utoqqaat tummeraat kiisami suliarineqalerput aamma Saman Hastrup, qanormi Peter Høeghsvejikkunniit aamma iluarsartuassat iluarsaaneqalerput. Tassa eqqumaffissaq amerlaqaaq kisianni qujanaq siunnersuutinnut. Ja, taakku aatsaat kisitsisuani saqqummeqartartut 19, 20, 21 allak skærmimi saqqumminngatsiartigit. Isiginnaarluarlugit kisitsisaat nikingammata taakkua taakku iluarsiiffigineqarnissaat kissaatigigakku. Taakku naatimmik sivisumik akilerneqartussat. 63, 63, tassa 126 naleqarpoq, 126 millioniupput. Tassa 19-imi. Taava 20-mi 76, 74 millionillu. Taakku 132 millioniinnginnamik. 150 millioniigamik. Arlaatigut taakku kisitsisit tappiffigivallaassaqimmagit naqissuteqarfigineqarnissaat imaattoq. Takusinnaaleriataartoraakka uanga. Aningaasaqarnermut pisortaanerput allaffigilaassavara Sarfaq Ittumut. Qujanaq. Millionilipparparparpassuusiit taakku ila eqqaaneqarput aningaasat. Taakkua millionilikkaat qanoq atorniarpisi, sumut tunngatillugu taakku millionilippassuit atussappat? Ja, tassa aallartikkat saqqummiuppakka ataatsimiititaliani sisamani agguataarneqarnikuupput isumaginninnermut. Tassa atuarfeqarnernut, kommunip ingerlataani sunut tamanut aterumaarput. Teknikkeqarnermut avatangiisinut, eqqaaveqarnernut, tikeriarakku oqaatiginnginnakku tassa aalajangiiffigivarput aamma taakkua akitsiallalaarnissaat eqqaavilerinermut tunngasut. Ullumikkut aamma amigartoorluta ingerlakkatsigit. Taamaammat imaattoq. Eqqaaveqarnermut kvartalimi akilertagaq tassa qaammammut 20 kronimik akitsiallat. 60 kronimik akitsissooq imaattoq eqqaaviit imaarnera kvartalimut. Kisitsisit taamaattoq eqqaamaniarpakka. Akitsiallalaassapput kisianni tassa taamaaliorpugut amigartoorfiginngitsumik matusserneqartalerniassammata taakkua. Aamma sivisuumik aamma allanngortinneqannginnami. Taavalu aamma nunamilertalerinermut aamma aningaasanik isaatitsinerulaarnissarput aamma naatsorsuusereernitsinni aamma suliarivarput. Tassa taakku aningaasarparujussuit kaaviiaartitassavut, tamarmik adresseqarput taama oqarluaannaraanni immaqa. Hun. Ja, hun. Ukua eqqartorneqartut sanaartornermut aappaagummut misigersuutit. Ukioq manna naleqqiullugu appasinnerusut takusinnaavakka. Taava kisianni uanga ernumanartissinnaavara massakkut ila mittarfissarput pisorujussuuvoq. Ja, eqqartorneqarpoq periarfissaasinnaasut kommunip iluani sulisut inissiat sanaartorneqassapput, kommunip iluani pisut aningaasaliiffigineqassapput. Kisianni aamma eqqaamaqqulaaraluarnarpoq kommunip avataani aamma innuttaasoqarpoq kommunip iluani sulinngikkaluartuni. Taakkua qanoq periarfissinneqassagami aningaasaliissutit appariartuinnarpata. Taavalu aningaasaliissutit ima tusaasorigakku kommunip iluani sulisunut kisimi iluaqutissatut aningaasaliiffigineqartut. Ila massakkut takuinnarsinnaavarput mittarfissamik sulisut inissaaleqisorujorujussuupput, ilaquttatit ilaat nassarlugit tikeqarput Qaqortormiunngorallarlutik. Meeqqerivinni inissaqarpat meerai ilaasimagunik ila. Tamakku soorlu qanoq inissianik nalunngilarput utaqqiserparparujussuupput. Inissiat aserfallattorujussuunikuupput ingammik Narsaq Nanortalik eqqarsaatigissagutsigit oqummi eqqugaaserparparparujorujussuit, taavalu sanaartugassat nutaat pioreersut aningaasalersornerit, soorlu taakkua iluarsaanermik atorneqarsinnaanngillat ilai. Kisiannili aningaasaliissutit aamma appariartuinnarlutik sanaartornermut tunngasut. Taavalu aappaatut ungasinngitsukkut raatiukkut tusarparput, eqqaaveqarnermut tunngasumik ikuallaasinnaanissamut periarfissaq atorneqarsinnaannguatsialersoq. Siorna Qaqortoq ikuallattoorujussuarput eqqaavimmi kusatsorujorujorujussuarlunilu eqqaavik. Ila Narsaq qiviarutsigu, Nanortalik qiviarutsigu, avatangiisit kusanaq eqqaavik takillugulu igitassaqangaangaarmat isumagineqanngitsut. Taakkua qanoq eqqarsaatersuutigineqarpat tassami qinnuteqarfigineqarnissaa arlaannulluunniit ikuallaanermut periarfissinnissamut. Ja, una ikuallaasarnermut tunngasoq siulliutilaariarlugu tassa nunaqarfinni taanna ikuallaasarneq pineqarpoq. Inatsit malillugit ikuallaaqusaajunnaarneq pinikuugaluarpoq siornakkunni. Kisianni tassa nalunngilarput nunaqarfiit ikuallatassanik imaluunniit eqqagassanik aallerfigineqartarneri ilungersunartukuluunikuuvoq. Taamaalilluni siornaak siullermik qinnuteqarnikuugaluarpugut ikuallaasaqqikkusulluta kisianni itigartitaavugut, taava kisianni PKG-mi arlaannik oqallisiginerat kingornatigut Naalakkersuisut toqussasipajaarlugit pinikuuarput, uagiinnaannginnami aamma avannaani taanna tassami piffinni allani ernartersuutigami. Taamaalillutik Naalakkersuisut qaammatit pingasuni periarfissiipput sivitsorneqarsinnaasumik juulip tungaanut ikuallaasinnaanissamik. Neriulluta taassuma kingorna isaanni malinnaalluni ingerlalerumaartoq. Ilumoorpoq Narsaq Nanortalikkullu pingaartumik issumik ilumut ikuallannerat kingornatigut annertoorujussuarmik ima torersaasoqarpoq. Kisianni aamma qulakkeerneqarpoq, qatserisartut peqatigalugit imaat suliaqartoqarnikuuvoq ikuallaqqinnginnissaa taamatut ernumanarunnaarnissaa. Tassa qaqugu uanga naalagaasuuguma ilumoortumik, eqqagassat qangali akissaqartuuguttalu aamma ila nunaqarfinnut aallerneq maanilu aamma aallertitseqattaarneq, isaanni umiarsuaq taanna Sisimiut suli atilertinnagu Nuuk kisiat isumalluutaatillugu killilimmik tigusaqarsinnaavoq. Nuuk atilerpat, ingerlallualerpat, Sisimiut atuutilerpata Nuup kisimi imminut Nuummi ikuallattassaatit ikuallalertussaavaat. Taavalu sinerissaminngaanniit aallertarneq annertusineqarnissaa naatsorsuutigivarput. Taamaammat Sisimiut ukiormanna aappaagu upernaaru, piffissaq eqqaamanngilara qaquguunersoq, piareeriarpat neriuppunga aasaru, aasamuminngaanniit malinnaanerulissallu eqqagassat tungaatigut aamma maani Kujataani. Taassuma saniatigut savaateqarfinni saviminikuni aallersimanngisaaneratta annertunerusumik, saviminernik atortoqalermatali, hesti atorunnaarmata ukiut 50, 60 matuma siornatigut saviminikkunni katersiviit ilanngarterneqarnissaat pilersaarisiorlugu aamma ingerlakkaluarparput, aamma piffiit ilaanni katersivinikuugaluarput. Kisianni aallertitsiniarneq aamma tassa aningaasanik aamma aporfeqarluta tamakkinngitsoornikuuarput. Igaliku imaappoq. Friareera. Qassiarsuk tullinnguukkaluarpoq katersuereeraluarput. Tassa tulleriiaartariaqarparput. Taava apeqqutit siulleq paatsuunngikkukku, sulititsineq tassa aningaasaatigut sulissapput kommunittunnut tamarmut iluaqutaasussaallutik, imatuunngitsoq kommuni sulisuinut kisimi. Ukiut marluk kingulliit kommunip aningaasat tigusartagai imaluunniit INI A/S-imut attartortut akiliutigisartagai kapitalafkastinik taaneqartartut. 6, 7, 8 million akornanniittut niittartut ukiumut. Kommunip tigusaraluagai. INI A/S-imiitiinnarnikuuarput. Pissutigalugu inissiat iluarsaneqarnatik uninngaannartartut amerlasangaarmata akissaqartinneqanngitsut. Taamaalilluta ukioq manna qassimmaana inissiat maani arfineq-pingasuugunarput iluarsarneqarsimapput, sivisuumik attorneqanngitsut. Kisianni tassa ajoraluartumik taakkua kapitalafkastit, aningaasaqarnitta imatut inissisimaffia aallaavigalugu tigusaqallartussaassavarput, 25 tigussavarput. Aamma taakku INI A/S-soorunalimi uggorisorujussuuai, iluaqutigikkuloornikooqigamik. Angalagutta Nanortalimmi Narsami maanilumi aamma takuneq ajornanngillat kommuni sorliit pigigaa, sorliit namminersornerullutik pigigaa ilaa. Kinguaattooqangaaratta. Taanna nuanninngilaq, inissaaleqititsiffitsinni nuanninngerujorujussuaqaaq. Qanormaanna ateqarpa taanna. Air Greenlandi inissianik sananissaminnut pilersaarisiorpoq, sulisuminnut inissaqartitsinissaanut eqqarsaatigalugu. Maani inissianik sananissaq eqqarsaatiginngikkallarparput tulleriiaarinitsinni utoqqarnut inissiat pingaarnerutipparput pissutigalugu utoqqarpakuluut utoqqarnut inissianik siornaagunik listi malillugu 70-innillu utaqqipput. Utoqqarnut nuukkusut. Taakku ilai inissialiissinnaagutsigi taava taakku inissiat qimataat ilaqutariinnut atorneqarnissaminnut piareertussaajumaarput. Taamaammat aamma Hans Peter Poulsen oqaloqatiginerani, tassa aamma uppernarsaqqippaat tassa taakku utoqqarnut inissialiassat 50-50-ertussaagipput kommuni affaa, namminersornerullu affaa akilertussaajumaaraat. Aamma pilersaariseeqatigiinnissarput isumaqatigiissutigivarput imannak paasillugu Namminersornerullutik Oqartussat massakkut Nanortalimmi Narsamilu inuusuttunut inissialiorlutik aallarteruttorput 26 piareertussanik. Taakku aamma nuannertukuluupput. Sivisuukuluumik pingaartumik Nanortalik Narsarlu eqqarsaatigalugu ila sanaffigineqarnikuunngillat nutaamik sivisoorujussuarmik killormulli Namminersornerullutik Oqartussat illuutaat amerlasoorujorujussuit blokkerpakuluit piiarneqarput, matoorneqarput, Nanortalimmi imaat illukulukuloorsuassat B-992-imi taasagaat siorna pisiarivarput. Neriuppunga ukiumi nutaamik nutserfigineqarumaartoq lejligherpaalussuupput aamma Narsami piiqassiinerput tamaasa uanga eqqaamasaperakkit sungaartaani aamma nutserfigalugu massakkut 1099 cykel. Nutserfigalugit aallartippaat. Taamaammat kommunerujussuanngornermi illoqarfik ataasiinnaq sammiunnaarlugu illoqarfiit pingasut, nunaqarfiit 11, sanaartorfiginissaat, pilersaarisiornissaat imaannaanngilaartikasiigoq. Taamaattumik neriuqaanga ukiumi nutaami regnskab 22-23 matissimaleriarpata attarternissamut tassa kommunekreditsi 4 milliardinik attarterfigineqarsinnaasoq nunatsinninngaanniit ammarnikuuvoq. Taava qanormaanna apeqqutaaginnarumaarpoq uagut attartersinnaanermut periarfissat qanoq itsit, periarfissiissutigineqarumaarnertik. Taanna uanga isumalluarfigivara. Nutaaliornernut aammalu imaat, qanormi, pitsanngorsaanermut attarterfigineqarsinnaagami. Taamaammat neriuppunga iluatsitsiffigilluarumaaripput. 4 milliard. Naamik. Nunarput tamaat. Uanga apersuutigerusullugu utoqqaat illussaannik taakkartuigutit. Kisianni Alanngunnguami utoqqaat inaat, tassa imaappoq illut tallimat, oqussuaartit najugarineqarput tassani. Uanga misigisarama utoqqannguasiit taakku nalligisarlugit. Imaat ineeqatigineqarsinnaannginnami ulloq unnuarlu oqu. Taakku utoqqaat Alanngunnguamiitit. Qanoq piniarpisi taava? Taava aappaatut innarluutilinnik. Qanoq sullissiniarpisi? Uanga imminut anngutaqarpunga innarluutilik sumiginnaa Qaqortoq Kommunianinngaanniit. Iluamik eqqortumik oqassiguma tassa taama oqartariaqarlunga. Ikiorneqanngilaq Qaqortoq Kommuniani kisianni uagut, uanga immineq anaanaalu sapinngisara tamaat ikiorniartarparput taanna meeraq innarluutilik. Qaqortoq Kommuniata qimarratigisaa. Uagutsinnut annernaqaaq. Neriuppunga taanna paasinartoq. Tassa apeqqutissakka taakkuupput innarluutillit qanoq sullinniarpisigit. Taava utoqqaat inigisaat Alanngunnguamiitit. Ulloq unnuarlu ineeqatigivaa oqu napparsimaqattaaginnaavissi, ilumut peqqinnarpoq taamaattunik najugaqassalluni. Taannaavoq. Qujanaq. Uanga akisinnaanngivippara taanna utoqqaat inaat aatsaat tusarpara. Taamaammat Simmip allappaa. Taamaammat neriuppunga paasiumaaripput qanoq susoqarnersoq. Taava innarluutilinnik soorunalimi sullissineq inatsit malillugu sullissisussaavugut, inatsit tamarmik allaqqapput. Taamaammat neriuppunga aamma taakkua inatsit aallaavigalugit sullissineq ingerlanneqartoq, soorunalimi naammagittaalliortoqartarpoq sumiluunniit aamma taamaattoqartuassooq, kisianni neriuppunga, qanoq oqassuunga. Tassami ataasiakkaani ila eqqartuinissaq pernartorujorujussuuvoq, kisianni tassa neriuppunga sulisutta suliassat soorunalimi suliarigaat inatsit tunngavigisat aallaavigalugit. Taanna allatut akiuminaatittorujussuuara. Eqqarsaatigillugu ila innarluutilinnik sullissinersoq imannak uanga amigartutulluunniit nalilertarpara aamma kommunimi nittarsaaneqarneq ajorpoq, innarluutillit pillugit imatut sullinniarneqarput innarluutillit. Tusanngisaannarparput. Uanga Danmarkiminngaanniit maanngaaraangama malinnaasaqaanga Qaqortoq Kommuniata ataatsimiinnerit malinnaaffigisarpakka, kisianni tusaanikuunngisaannarpakka innarluutilinnik sullissiniarneq imatut ingerlanneqassooq. Soorlu uanga anngutara innarluuteqarpoq, innarluutilit nalilerneqarpoq Qaqortoq Kommuniani, Iika peeraa innarluutaarutsikkaa. Allatut ajornartumik innarluutit taanna allanngortissinnaanngilarput, illit uangalu allanngortissinnaanngilarput. Innarluuttoq innarluutaavoq allanngortinneqarsinnaanngitsoq. Qanoq oqassuunga, Qaqortoq Kommuniata ila pissutsit tamakku aamma iluarsisariaqaramik. Peerlugit ikkilliillutik, peerlugit ikkilliillutik. Taamatut sullissisoqarsinnaannginnami. Karo, oqaloqatigiikkusuginnikkusukkuit naggataatigut periarfississinnaavakka kisianni imatut eqqartussallugu pikkigivallaanngilara. Ja, pitsanngorsagassat pitsanngorsarneqartassapput kisianni aamma paasisinnaavakka ilungersoravit ningiullutit soorunalimi erngittat ajunngitsumik sullinneqarnissaat kissaatigaakka kisianni naggataatigut taanna tigulaarisigit. Illillu. Nangaallinga eqqaaginnassavara. Tassa uanga 2021-mi ullumi kinaanerpoq eqqaavaa. Tassa misissuinissaq uanga peqataallunga allaaserinninnikuugaluarpunga taamani 21-mi kommunalbestyrelsimi aatsaat isernikuullunga. Kisianni taamanili politikkimik ilisimasaqarnanga takusinnaavara aningaasatigut kommunerput arlaatigut ajortoqartoq. Taamaattumik taanna allaaserinninneq ingerlateqqinnikuuarput, misissuineq, tassa taanna misissuineq kissaatigalugu. Aamma nammineerluta aatsaaginnaq oqarput taanna sioqqullugu, tassa taanna uanga eqqarsaatigileriasaariga. Taanna sioqqullugu illit kommunalbestyrelsimi aamma qaqinnikuullugu 21 sioqqullugu. Taamatut oqanngilatit? Okay. Taava paatsoorpunga. Una taanna taamatut eqqaasoralugu imaaterik. Kisianni assut massakkut maani issialluni tusarlugit taakku taavalu taanna siunnersuuterput. Hvad skal jeg sige? Jeg synes fandme, det er så ærgerligt, fordi vi som nye politikere kan se, at der er noget galt med kommunens økonomi, og vi beder om, at der skal ske en undersøgelse om, hvor er det, de der penge er røget hen? Hvad er det, der sker med de penge her? Så får vi nærmest, vi får jo afslag. Det eneste, I siger, det er, at ja, vi skal spare 5 %. Tassa 5 %-imik sipaassuugut, taava aningaasat aaqqissapput. Uggornaq ullumikkut maani inisseqqasugut, aali taamanili takuneqarsinnaasoq sumut kommuni ingerlanersoq. Aamma allatut ernaqaaq oqartariaqarpunga, aap, uku skattit kingulliit aap pipput ukiut manna. Uagut kommunitut akisussaaffik tigusariaqarparput. Skattimut akisussaaffik tunniussinnaanngilarput oqarluta, taakkunukua rykkerinik tunniussissaagaluartut, naamik. Uagut kommunitut akisussaaffigivarput qulakkiissallugit akiligassat akilerneqarsimanersut. Taannaannaq qujanaq. Assortunngilluinnarpakkit. Taakkua aamma oqanngilanga, Skatti rykkerisimassagaluarpoq. Oqarpunga, vi fik ikke en eneste skriv fra Skat. Ila, Skattimilluunniit ataasiarlutaluunniit allagarsisimasuugaluarutta. Ila, tassa utimut qanorsuaq eqqartuisinnaavugut, taamaaliorsimassagaluarpugut, taamaaliorsimassagaluarpugut, ja. Tassa oqaatigereernikuusara aamma innuttaasunut aamma utoqqatsissutiginikuuara kommunalbestyrelsimullu. Nakkutilliinerput pitsaasimanngilaq, ja, taanna oqaatigeqqissallugu sapinngilluaasarpara. Kisianni ilisimanngisat aallaavigalugit, qanorsuarluunniit kingumut qiviarluta pigaluarutta. Illuatigullu aningaasalerisuningaanniit oqarfigineqartuarluta ernumanngilagut, ernumanngilagut. Taava sapernartukulukuluunikuuvoq, taamaammat una allakkat taakkua saqqummermata uanga takusinnaasorujussuanngoriga politikerinut isertuussisoqartarsimavoq. Systemeqarsimavugut, aningaasalerisuut imminut ingerlallutik politikerinut apuussassaagaluartut apuutissanigit. Taanna ajuusaarnartukuluuvoq. Aamma isi suna atorlugit soorunalimi oqaasertalersorneqarsinnaavoq. Kisianni tassunga killippugut. Aamma isertinngilanga uanga, aamma iserternavianngilanga, qinersivissaq qanillimmat toqqorterillunga paasissutissanik suugaluarnersunik. Nej. Paasissutissat tamaasa innuttaasut paasisariaqagaat saqqummiussuutaqattaarparput, tassa allaassuterput siuliani pisimasut. Taava tanngassimaaritissaanngillat tamarmik. Taanna nassuerutigisariaqarpoq. Kisianni piviusoq taamaappoq, tassa killiffik taamaappoq, aammalu taanna aallaavigalugu ukiuni tulliuttuni sulissuugut. Imaluunniit qinigaaffik nutaaq apeqqutaavoq kikkut siuttuujumaarnersut. Kisianni uanga oqaqattaarpunga qinigaaffimmi nutaami tigusisissat uagutsitut tigusaqassanngillat. Nalissanngilaat kommuni aningaasaqarnera qanoq itsoq nangissanerlugu. Ingerlariaqqinnissaminni sakkussat pitsaanerpaat atorlugit aallariassapput. Taanna uanga neriorsuutigissavara. Aamma neriorsuutigeqattaarpara. Uanga Frede Tulp oqarusukkama. Uanga maanngarama allaqqagami aningaasaqarnermut killiffipput eqqartorneqassooq. Taavalu siunissarput. Kisianni saqqummiigavit budget 2024 saqqummiippat. Uanga innuttaasutut tusarlerneqaramali 43 millionillu taava 100 millionit tungaanut allaat ukiup naanissaanut kreditterput allineqarsinnaavoq. Taava kisianni uani ima paasissavara una budget 2024 saqqummiussat 14,4 millioniugunarpoq sernuteqqartuarnissaq. Tassa taanna qulakkeerparput. Immaqaluunniit ullumikkut tusarliinissinninngaanniit aningaasaqarnerput sumut killippa ukiup naaliuarput om 29, 31, 30, 19, 20 taava ila qaangiuppat. Taava sumiippugut? Taava aappaattut oqarputit 2021-mi septembarimi naammassivoq. Taava kortvarer taakkua takutik 113 millioniipput akiligassat. Langsigtet taakku eqqaamanngilakka. Taava eqqarsalerpunga aamma. Septembarimi 21 naammassineqarmat. Aamma taava taakkua 113 million akilerneqarpat. Immaqaluunniit qanoq ippat. Taava taamaassapput qarasaarsuaq soorunami ingerlaannaq aallaqqippoq. Taava sumiippugut? Projekteqareerpugut 2024-mi, taavalu 21-mi aamma projekteqarnikuulluta. Taakku qanoq imminut ataqatigiileriataarpat. Taakkua eqqarsarnartoqartittorujussuanngorpakka, taava aappaattut. Ja. Paasoorsimavara uani takutitanni 2024 oqaatigilaaginnarpara, kisianni 25 budgettip kisitsitassaa taakku saqqummiippakka. Ja. Taava aamma 21 eqqartukkat septembari, 21 eqqartuinnarpara regnskab 21 matigipput ukioq manna aatsaat. Tassa ukioq manna 21 matimmat taava allaqqavoq kortvarer akiligassaasimapput 113 million. Ja. Uanga taama paasiakku. Ja. Taamaammat tassani atatillugu taava annilaanganaqilerpara aamma. Taakku 113 million budget iluani soorunami aningaasaqarnitsinniikkami aningaasaqarnitsinni ilisimatinneqareernikuulluta 100 million tikillugu kreditteqaqqissinnaalluta. Taava taakku 113 million qanoq akilerneqarpat taavalu 22, 23. Taava sumut aningaasaqarneq killippa? Tassa taakkua oqaatigisaqattaarpakka 22, 23 suli matineqanngillat. Sapaatip-akunnera tulliani qularinngilluinnarpara imaat quppersakkatsinni una kortsigtet og langsigtet gæld taakkua taanna ilanngullugu saqqummerimaarparput kisitsisitai. Taava aningaasaqarnerput ullumikkut sumut killippa, ullumikkumut 94 procentit ukiup naanissaanut killiffigivarput. Budget ukioq manna. Kisianni ilisimaareerparput aamma kommunalbestyrelsimi ilisimatitsissutigineqareernikuuvoq aamma qaangissavarput budgetterput ukioq manna. Atuivallaartissaavugut ukioq manna. Tassa ilaatigut tassa isumaginninnermi aamma sulineq annertooq meeqqat angerlarsimaffiit. Assersuutigiinnavillugu meeqqat angerlarsimaffiup meeraq ataaseq Danmarkimiittuutigivarput 8-9 million akeqanganeq akileq. Meeraq ataaseq. Nunatsinni meeqqanik inissiivii ulikkaaqapput allat ajornartumik akisoorujussuarnik inissiisariaqartarpugut. Aamma Ukiut kingulliit ila oqumut eqqigaaqattaarneq annertoorujussuaq aqqusaarparput. Allatukuluuvoq iliorteqariataartariaqartarpoq taamaalilluni susassaqarfinni assigiinngitsuni aningaasartuutit pilersaarutaanngitsumik aningaasartuutit atorneqapilooriataartarput. Taamaakkami pingaartorujorujussuuvoq sinneqartoorluni, missingersuusiortarnissaq, pissamaatissaqarnissaq. Paasinarnerulaalernerpoq. Tusaalluarsinnaavisinga? Apeqqutissaqarusi nappaalaarisi uagut tungitsinnut taava allassavarput ila. Gideon tullinnguuppoq. Maaniuna Kujataani ikuallaavik amigaataaqisoq uanga maluginiarakku. Taavalu innuttaasut ila oqartarput: Sunaana kommuni ila? Kommuni kommunikattunikuummat ila kommuni aningaasatigut ajornartorsiulernikuuvoq kommunerujussuanngortullu. Taava qanoq taanna aaqqinniarneqarsinnaava? Maannakkut ikuallaavik matsinikuuvoq kommuni oqarsivoq aningaasassaqanngilagut. Ja, kommunerujussuanngortut suna tamarmi ajutoorpoq. Ja, tassa taanna ikuallaavik qinigaaffiup siuliani piffissaq eqqaamarpiarunnaarpara qangarpiaanerpoq. Misissuititsivugut. Taannalu ikuallaavik 280 millioninik akeqartissatut sanassagaluarluta nammineq maani akeqartissaavoq. Taava ikuallaaviliortoqatigiinniarneq nunatsinni pilersinniarneqalermat Kommune Kujallermi kommunalbestyrelse aamma aalajangerpoq tassunga isaanimi ilanngukkusulluni massakkuugallartumik taakku 280 million nassaarisinnaannginnatsigit. Ja, siunissami qularnanngilaq, taanna tikinneqarumaarpoq aamma uanga taanna imminneriuutigivara. Kisianni massakkuugallartumik akissaqarfiginngilarput. Aamma soorlu assersuutigalugu Qallunaat Nunaanni, Tuluit Nunaanninngaanniit Qallunaat Nunaannukaasuisarput ikuallatassanik akilersinnaasimammat. Taamaammat taanna isaanni nutaasorujussuuvoq, suli periarfissinneqartariaqarsorivara ingerlallualernissaminnut, tassa Nuuk Sisimiullu ingerlallualeriarpata tamarmik. Taamaalilluni uanga aamma upperivara malinnaanerulluni aamma torersaasinerumaartugut Narsakkinni Nanortalikkinnilu. Teqqartitsinerujussuarput kanngunaqaaq ilumoortumik, ajuusaarnaqaaq. Nuna taama minguit kusanarluinnaqqissaartigisoq taamatut pinerput pitsaanngilaq, ajorpoq. Ja, uanga immaqa killissaqanngilaarlugu meeqqanik angerlarsimaffiit avataani inissiisarnermi taavalu ulloq unnuarlu nakutilliineqartumut meeqqanik inissiisarnermi soorlu toqqaannartorujussuarmik maani akilliit taasagutsigit. Ulluni qaammatini kingullerni qasserparujussuarnik meeqqat aserortivisut, unnuaannarmi aneertut. Nalunngivipparput akillernik najugaqartut, amerlanerit, ilai, ila. Kommune Kujalliup aningaasat taama amerlatigisut akillernik atorsinnaasimaginagit. Aamma piumaffigineqarsinnaanngilaq akilliit meeqqat paarisassat, tassami meeqqat killilersorneqartariaqarammik ukua taama isiortut. Sooruna iliuuseqarfigineqanngillat, unnuami aneertarsimagunik nakkutigineqarsimanngillat taava. Kia taanna akisussaaffik tigussaava ila. Aningaasarparujorujussuit kommunip iluaninngaanniit Angerlarsimaffiit avataanut inissiinermut atorneqartut. Minnerpaamik piumaffigineqartariaqanngillat iluamik nakkutigissagaat unnuami aneertarsimagunik nakkutigineqanngillat. Arlaatigut iliuuseqarfigineqarsinnaanerput taanna kommunip tungaaninngaanniit aningaasaliisutut. Ja, apeqqut imaannaanngitsorujussuuvoq, massakkut nalivara uagutsinninngaanniit qassinik meeraateqarnersut. Uagut sineriak tamaat tassami meeqqat sinerissami 18-inik inissaqarpoq. Uanga akillerniikallarama, ima, bestyrelsimiikallarama siunnersuutiginikuugaluarpara sapinngisamik uagut kujataaninngaanneersunik meeqqanik immissallugu. Taamaalilluta uagut sinerissami nassissuinerput aamma annikilliniassammat. Kisianni inatsiseqarami nunatsinni, qanormaanna taasarpaat. Aalajangiisartoqarpoq meeraq taanna angerlarsimaffiup avataani inissinneqassappat, angerlarsimaffimmi sorlermut tulluartiginersoq. Taamaalilluta uanga nammineerlunga toqqaannartumik aalajangiisinnaanerput pisinnaanngilaq. Taamaammat toqqaannarlugu akiuminaatippara kisianni ilumut piumasaqaateqarsinnaasussaagunaraluarpugut. Immaqa Nielsen tikia aalalaarpaluppoq aakin immaqa ilassussaqalaarpoq tassani uanninngaanniit ersarinnerusumik. Nielsen ilalaarniaruk. Ida apeqqutaanut tassa Kommune Kujalleq sinnerlugu naalakkersuisoqarfimmut allagaqarnikuuvugut, isumaginninnermut aqutsisoqarfik akisussaaffik ulloq unnuarlu paaqqinniffiit tigummimmagit. Kommune Kujalleq sinnerlugu kissaateqarnikuuvugut Kommune Kujallermi akilliit una nammineq peqatigiiffittut ingerlasoq. Kommune Kujallerminngaanniit meerartaat kisimik taakani inississinnaanerlugit, pissutigalugu misilittakkagut uaniipput. Sineriamminngaanniit tikeraraangamik qisuariaataa sakkortoorujussuusinnaasut. Taamaattumik allakkatigut apuussinikuuvugut aamma kommunit tallimaallutik taanna sulissutigivarput ulloq unnuarlu paaqqinniffiit qulaajaaffigineqartariaqartut ulluinnarsiutigivarput ulloq unnuarlu paaqqinniffimmik inissisimasut nakkutigineqanngitsut. Kommunillu ukiumut annertuumik aningaasartuuteqartarlutik. Taamaattumik allakkatigut apuussereernikuuvugut nassuiaateqarluta qanoq unammillernartigisoq ulloq unnuarlu paaqqinniffiit maannakkut sineriak tamani akilliinnaanngilaq. Taamaakkami una kissaatigigaluarparput Kommune Kujallermi aalajangiisoqartillugu sapinngisamik sumiiffimminni inissittarnissaat. Sineriammut inissinnagit takusinnaavarput Sisimiut, Nuuk qanoq unamminartigisumik inissisimasut ilaatigut meeqqat ukiukkut tunngaviit sakkortuumik persuttaasinnaasalernikuupput, social media aqqutigalugu ingerlaartarput, politiit nalunaarusiaannik tusaasinnaasarpagut, taamaakkami massakkut taanna iliuuseqarfiginiarlugu aamma allakkatigut tassami apuussereernikuuvugut uagut Kommune Kujallerminngaanniit ulloq unnuarlu paaqqinniffinnut. Kisianni aamma akilliit taanna nalunngilarput. Taamaattumik taanna nalunaartussaatitaaneq, isumaginninnermut aqutsisoqarfik taanna akisussaaffik ataaniimmik nalunaartussaatitaavugut tassani. Malugigutsigu takusinnaagutsigu aamma taamaaliortarpugut. Ilungersuutitut kommunitut apuussaqareernikuuvugut. Qujanaq. Aamma tassunga ilanngullugu oqaatigissavara imaattoq. Allagaqarnikuuvunga ammasunik tassa Kujataani maani politiit ikiliartuinnarput. Qanga Nanortalimmi politiit ilaanni immaqa arfineq-pingasuusarnikuupput. Massakkut ataaseq marluk. Narsami aamma taamatut. Qaqortumi 14-15-iusarnikut massakkut immaqa arfineq-pingasut arfineq-sisamaapput. Aningaasaliisartut toortarnikuuakka allakkanik ammasunik, neriullunga tusaaneqarumaartugut. Politiit qanga unnuami pigaartuullutik politiit eqqissimatitsinissaq pillugu angalasarnikuusut tamakkuluunniit nukissaariffiginikuuaat, killilersugaangaalerami aamma. Taamaammat neriuppunga taanna aamma saaffiginnissiterput. Una aallaaveqarpoq saaffiginnissutiga Qeqqata Kommuniani borgmesteri malik tusagassiuutinut imaat saaffiginnissuteqarnikuuvugut assinganik. Taava isumaqatigiippugut tulleriiaarluta pressereqattaassalluta, tassa uagut tullinnguunnikuuvugut, taava sinerissami borgmestereqatitta arlaat tullinnguuttussaajumaarput. Neriuppugut piffissaq ilaa tusaaneqalerumaarluta, pisariaqarpoq nakkutilliinerinissaq illoqarfitsinni aamma unnuarseersimagaanni imaluunniit unnuarseeriarsinnaasariaqarput inuit toqqissisimallutik ersinatik. Massakkut paasinarpoq, qanoq taasarpaat. Ernimallutik inuit ilaat unnuk illoqarfitsinni angalasartut. Unaana ilanngullugu apeqqutiginngitsoorakku ukua skattimut akilinngitsoorneqartut. Erniai kingullermik upernaaq tusaratsigit fire komma qassit millionimik killinneq. Massakkut taanna sumut killippa? Taavalu qaqugu taakku naammassillutik akilerneqassappat? Taakkulu naammassinerminni akilerneqareerunik erniat katillugit qassiumaarpat? Ja, erniat tunngatillugu ullumikkut apeqqutiginngilakka. Kisianni tassa erniat taakku qaammammut 400.000-ineroqqooqaaq qaammammut qaffattarput. Taamaakkami angisoorujorujussuupput. Aamma taamaammat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat aamma Naalakkersuisunut aamma toortaatigeqattaarneqarpoq. Pisortaqarfiit ilutsinni taamatut imminnut pisaqattaarnerput inissaminiinngilaq. Ajunngilaq akiligassavut akilissavarput kisianni qaavatigut qantilersuineq isumaqarpugut inissaminiinngitsoq. Kisianni tassa akiligassat taakku qaavatigut tassa aamma akiligassaajumaarput. Ilumoorpoq taanna. Akisinnaanngilara, tassami kingulliit kisitsisit takunikuunngilakka. Aamma ullumi apeqqutiginnginnatsigit, akisinnaanngilara massakkut. Kisianni tassa akiligassannik aamma ilaapput. Annertoorujussuupput. Ja, tassa tusarnaarpassi uninngajaleriarmat soorunami aamma uanga oqaaseqalaarusuttunga. Tassa maannakkut saqqummiunneqartut ilumut eqqarsarnarput tassa uanga imatut eqqarsarpunga uagut aallaqqaataaninngaanniit uagut ajunngiivippugut siuligut ukua. Ila taamatut nipilimmik saqqummiusseqarnera soorunami qinigateqaalluni ila aamma ilaatigut eqqarsarnartukuluuvoq. Aamma taamaannginnami. Aamma isumaqarpunga ersarittukulukuluusoq uani aqagumut tigusisut 21-mi piareersimaavinnikuunnginnerat aamma nassuerutigineqarsinnaasariaqarpoq. Aamma ataatsimiititaliani sulinerit, ataatsimiititaliallu siulittaasui, isumaga malillugu aamma sanngiippallaarnikoorujussuarput. Aamma taakkua maannakkut kommuni inissisimanerani pisooqataalluinnaqqissaartut uanga nalunngilara. Ataatsimiittarnitsinni aamma missingersuusiornartarnitsinni ukiuni kingullerni qasseriarlunga aamma taasarpara. Ataatsimiititaliap siulittaasui ersarinnerusariaqarput, sulilluarnerusariaqarput, taamanna honorareqarput, vederlageqarput. Kisianni takussutissartaqarnikuunngilaq taamatut sulinerat. Maaniittut takuneq ajorpakka. Ilaanni ataatsimiititaliap siulittaasui. Pisariaqavissumik kommunalbestyrelsimi ataatsimiikkaangatta maaneeqattarput. Atorfilittat maaneeqatit. Missingersuusiorata ilungersukuloorluta. Maanga tikillutik missingersuusiornermut suliartortut malugineq ajorpakka. Aap, atortorissaarutit atorneqarput kisianni piffissaq atorneqartussaq misigisimasarpunga atorneqarneq ajortoq. Tamakkiisumik. Taama pingaaruteqartigisumik inissisimatilluta. Aamma isumaqarpunga assukulukulu eqqarsarnartillugu eqqaasaqattaarpara ukiap ingerlanerani aamma. Aamma GU-mi ataatsimiititsigami borgmesteri oqarpoq Ja, akiligassanippugut taamani 43 millionit erniaqarpoq taamannat. Innuttaasut maluginavianngilarsi. Immaqa aappaagi. Ila suliami eqqummaarikkaanni isersimalluaraanni ingerlaannaq uanga ernumalersimassagaluarpunga. Ilaala taama akiligassaqartigaluta soorunami innuttaasut eqqorneqassapput. Aamma taakani ersarissukulummik oqariartuutigivara. Tusarnaartut maani tusarnaaqataasimasut eqqaamassavaat. Kisianni oqarpoq borgmesteri naamik immaqa aappaagi malugisaqalaassapput. Ullut 14 qaangiutinngitsut sipaarniarnerujussuit piumasaqaatigineqarpoq ingerlatsivinni tamani. Taamaammat ilumut sorpassuarujorujussuit aamma uani ingerlatsinermi kingumut qiviagassat sanngiiffiit aamma nassuerutigineqartariaqartutut uanga isigilluinnaqqissaarpakka. Misilittagaqaqaanga ilumut aamma nalunngilara uanga aamma borgmesteritut inissisimanikuuninni 70 millioner tikillugit akiligassinneqartarnikuuvugut akileraaritinut. Anigortarparput ileqqaarniarnerit pilersaarusiallu aamma ersarissumik suliarisarnerisigut. Aap, aamma apeqquteqaatissamik ilagivaa ila. Ilumut aamma tupigeqigakkit Naalakkersuisut 20-mi allakkamik kommunip aningaasaqarnerminut mianersortariaqarnera isiginiarneqartariaqartoq. Taamatut allariarlutik tuttaqaqqiivissimanngillat. Tassa imaappoq arlaatigut ajornartorsiorneq immaqa annerisimanngimmat. Aamma taamani Namminersornerullutik Oqartussat Naalakkersuisullu aquummik arlaannilluunniit arsaarinnillutik tigusaqanngillat. Ja, tamakku eqqarsaaterpassuit eqqarsaatigivakka ilaa soorlu maannakkut imatut saqqummiiffigineqaratta uagut tamarmik ajunngitsumik suliat ingerlappagut. Aamma makkua pilersut ilaa ukiorpassuit ilaa pileriartuaarnikut aamma taakkartorneqarput. Allat aamma siuttuugallarmatali. Eqqarsaatissat tamakku eqqarsaatigequlaaginnarlugit maannakkut misigisimagama oqalaartariaqarluni tassa oqalaarpunga. Ilaatigut siuttut sanngiinnerujussuit aamma tassani pisooqataasut isumaqaavikkama taanna oqaatigerusuinnarlugu. Qujanaq. Qujanaq. Tassa tusaasinnaavarput imaat, piffissaq imaasigami. Akisussaaqataaneq tamatta isumaqatigiissutigivarput akisussaaqatigiissalluta. Aamma taanna uanga nuannaarutigeqaara. Uanga akisussaaffimmik qimarratiginninngilanga, aamma qimarratiginnissanngilanga, aamma nakkutilliisimannginnerput ataasiaannarnanga oqaatigisaqattaarpara taanna ajorpoq pitsaanngilaq aap. Kisianni ilisimatitsisannginneq kulturiusimasoq taanna uanga allanngortissinnaanngilara. Utimut uterlunga allanngortissinnaanngilara. Ataatsimiititaliap siulittaasui sullarlunneqarneqarneri aamma oqaatigisariaqarpara. Ukiup affaa una pisimasoq sioqqullugu sunarparujorujorujussuarnik suliaqarpugut. Tamaavissi illuatungiliuttuugallarassi, siumuugallarassi, Demokraatinnngorassi, peqataaffigisartakkassinnik. Taamaattumik ataatsimiititaliap siulittaasui sullarlunneqassallugit isumaqarpunga piffissaanngitsoq qinigaaffiup naajartornerani qineqqusaarnissaq aallartileriartornerani. Akisussaaffik tamatta aqqutaani tigummiarnikuuarput, kommunalbestyrelsimi ilaasortaasugut. Killiffipput, tassunga killinnerput tamatta akisussaaffigivarput. Uku pisut sioqqullugit, aamma uanga misigisimavunga pasinarsaarneqarlunga, soorlumi Naalakkersuisut soorunami tuttaqaqqissimanngitsut. Tuttaqarsimasuugaluarpat uanga tunuarsimaanngilluinnarlunga saqqummiussisimassagaluarpunga. Uanga isertorlunga ingerlatsinavianngilanga akisussaaffimmik toqqorterillunga naamerluinnaq. Qanorluunniit saqqummiussassaq nuanniititigissagaluarpat uannut qanorluunniit akeqassagaluarpat innuttaasut aningaasaatai ingerlatsillugit uanga taakku tunuarsimaarutiginavianngilakka. Uanga issiavinnilluunniit akeqassagaluarpoq. Issiavoq taanna uanga kissalaarsoq nippussimaffiginiarnavianngilara imminut iluaqutissakka pillugit. 2020 allakkat taakku malitseqarsimanngillat. Misissuititsigaluarpunga kisianni malitseqarsimanngillat. Piviusuummat taanna oqaatigivara. Aamma isumaqarpunga imaat utoqqatsissutitut atornianngilara, takutinniaannarpara, takutikkusuinnarpara pissutsit qanoq issimanerinik tikkuussisuummata ileqqutoqqat qanoq issimanerinik. Taakkulu ileqqutoqqat atorneqaqqissanngilluinnaqqissaarput Kommune Kujallermi. Saqqummiusseriaatsit ima itsit qanoq akiitsoqarpugut, qanoq aningaasartuutissavut issappat, isumaqarpunga tassa ammasumik ingerlatsineq. Ammasumik ingerlatsiniarluta oqarnikuugatta toqqorterinianngilagut. Toqqorterigit aataat nangiartartumik pissuugut, tassa taannaana massakkut iluarsartuusinitsinni, aamma taama oqaqqissuunga, iluarsartuusinitsinni erloqinartumik piarternerput, aamma oqaqattaarpunga ullorminngaanniit ullormut pissutsit pinngillat, pinngunngillat. Skattimut akiitsut taakku initoorujussuupput immikkuullarimmata. Ja, namminersortut ingerlanikuusugut tamatta nalunngilarput akiligassaqartarlutik skattimut, aamma taakku qaammat ullut aalajangersimasut tikitsinnagu akiligassaapput. Kisianni aamma tassa sulisuvut tatigisussaavarput, upperisussaavarput, aamma sulisugut qaffasissumik inissisimasut eqqissisaasarpata oqarlutillu ernumanngilanga taava ila upperivallaarsimavarput, taanna aamma ataasiarnanga oqaatigisaqattaarpara. Uanga soorunalimi inuit isarussuna atorlugit taanna nalilersorneqarsinnaavoq, kisianni tassa piviusumik tassaniippoq, piviusoq tassaniippoq. Killiffik imaannaanngeqaaq, matooraanngilagut, toqqorterinngilagut, uanga akisussaaffik tamaat akisussaaffiginiarakkumi tigivara. Tassa qinersisartut aalajangiinnarumaarpaat qinersivissamik tullissamik upernaaru kikkut siuttorerusunnerlugit. Uanga toqqorterinavianngilanga. Aamma unneqqarillunga saqqummiisarpunga. Inatsit maligassat malitsissaagatsigit. Aningaasartuutissat attartorsimasat suna tamarmi saqqummiunneqartarput. Innuttaasunut ataatsimiititsisarpugut aamma aalajangersimaffaarissinik missingersuusiaraangatta allanillu suliaqaraangatta. Ila uani ikani eqqaanikuusara aamma uteqqissavara, uanga tupigusuutigeqaara. Qaammat tamaasa 13, 14 million akiligassat qaammatini tallimani katillugu akilerneqarsimanngimmata. Qaammatit pingasut. Siuliani aamma marluk, ukiut tulliani qaammatit pingasut. Ila, katillugit tallimaapput. Akilerneqarsimanngillat piffissaagallartut. Ajornanngikkaluagaarami aningaasat taama amerlatigisut pinngitsoornagit kontrollerneqartussaagaluarput, akilertussaavagut, akilerpat. Kisianni taamaateqarneq ajorpoq. Aamma tassami. Una eqqaaginnarpara. Missingersuusioqqaarattali siulittaasup pilerpakka. Missingersuusiornermi piareersartussaavusi sakkortunerpaarpaamik tamarmik piareerlugit. Kisianni taamaateqanngisaannarami. Ilumut piffissarujussuaq atortarparput missingersuusiaraangatta ataatsimiititaliani suliaasimasut naammaginanngingaartarmata. Akisussaaffimmi tassa aamma uanga aamma tigummiarpunga ajorinngilara. Aamma uanga ataatsimilluunniit errortuinavianngilanga. Unaana aamma maannakkut ila maannakkut aamma oqarsinnaavunga, ja, siuttut maannakkut Facebook atorlugu pisuutitsinniangaarami ilai Facebookimi allaqattaarput tassa taamaniliuna pisit, taamaniliuna pisit. Ila tassa maannakkut taamatut aamma iliortoqarpoq ersarittukulukuluumik. Pisuujimanngillat. Ja, ajunngilaq uanga kisimiillingaluunniit pisoqartaagama akisussaaffitigigaluarikka ajunngilaq. Aamma ajorinngilara. Siuttooqataanikuuvunga ukiorpassuarni. Kisianni aamma pisut taakkua nassuiaatigineqartut. Uanga aamma tupaallaatigeqigakkit oqaatigissavara. Borgmesteri issiaqatigigakku taamani aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami. Aamma kamaatigeqaakka ilumoortumik uagutsinnut isertigineqarsimasut taakkua paasigatsigit. Kisianni oqaatigissavara ilumoortumik nukitsinermik ingerlatseqarsimasuupput uanga isumaga malillugu. Immaqa ajunnginnerusumik inissisimasimassagaluarpugut ataatsimoorussamik. Ja, tassa ajunngilaq. Taanna taamaalli. Yes. Ja. Mikrofon utaqqilaaruk. Issanngilersuarsuarparput taakkua allakkat. Uanga. Taavalu akissuteqarsimappata akissutaat. Kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani saqqummiunneqarpoq. Kisianni kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani kakkiunneqanngillat. Immaqaluunniit innuttaasut kialluunniit takusinnaanngilaat. Taamaakkami innuttaasuulluni Kujattaarmiut immaqa maannakkut kisimiinnaviannginnama issannginnama. Sunaaffa taakku allakkat pineqaannartut. Qanoruk imallutit, qanoruk paasariallutit, naak akissutaat. Allakkat tamakku allaffissornikkut pisut innuttaasunik aamma saqqummiunneqarnavianngillat. Kisianni tassa naalisarlugu imaqarput, kommunip aningaasaqarnera ernummatigineqarpoq. Kommunip aningaasaqarnermini, attartortarsimanermini aningaasanik Naalakkersuisunut qinnuteqartarsimannginnera ernummatigineqarpoq. Taava taakku akineqarsimapput Kommune Kujallerminngaanniit paatsuuinerusoq, taamatut saaffiginninneq. Kisianni kisitsisit sallineq ajorput. Taamaammat tassa taakkua allakkat imaattoq qanoq taasarpaa. Issanngigineqartut saqqummiinnavianngilarput, taamatut ileqqoqanngilagut, allaffissornikkut sulinermi saqqummiunneqarneq ajorput tamakkua. Kisianni kommunalbestyrelsip periarfissaqartarput takissallugit. Missingersuutinik tunngatillugu maannakkut eqqartueriaratta. 2025 missingersuut eqqartorneqarmata Siumup eqqaasaatulli. Ilaatigut allaat ataatsimiititaliani ilaasortaasugut peqataanata missingersuusiornitsinni siulittaasoq nammineerluni aalajangiisariaqarnikuusimavoq missingersuutinik tunngatillugu. Ukioq manna missingersuutit suliarinerani ilungersunngaatsiarsimavugut ilaatigut aamma noqqaassutigineqarnikuugaluarpoq ulluni arlariinni missingersuutit torersumik suliaralugit ingerlanneqassasut. Ullumikkullu maannakkut aamma ataatsimiisitsinissaq innuttaasunut soorunami Kommune Kujallermi innuttaasuulluni aamma toqqissisimanartumik ingerlatsissagaanni kisitsisit tutsuiginartut ingerlatsillugit, suli torersaaqitassaanngitsunik saqqummiissinissaq uagut kissaatiginikuusimagaluarparput, tamannalu ajoraluartumik pinngilaq. Assersuutigalugu, maannakkut 100 millioninik attartornissarput kommunalbestyrelsimi upernaariarli akuersissutiginikuuarput, tamannali suli qulakkiinngilarput, 100 million taakku maannakkut attartugassagut ilumut attartorsinnaasanerlugit. Aatsaat kingusinnerusukkut Naalakkersuisuminngaanniit akissuteqarfigineqariarpata missingersuut qulakkeerlugit taakku pisissaassapput. Taava aamma ammasumik ingerlatsinermut oqariartorniaraanni 22 procentii Naalakkersuisoqarfimminngaanniit aningaasat uagut kommunalbestyrelsitut aqussinnaanngisagut taakku Naalakkersuisuninngaanniit aqunneqartussaassapput. Ataatsimiititaliaq taamaasilluni aalajangiiffigisinnaanngisaanni ilaatigut aamma innarluutilinnut tunngatillugu apeqquteqartoqariarmat ersarissaatigineqartariaqarpoq maannakkut Naalakkersuisuusup taanna akisussaaffigigaa. Tassa taamatut ammasumik ingerlatsineq ingerlasissaasutut uanga isigivara, kisianni aamma missingersuutit suli qulakkeernagit 25-mut torersagassaqassappata torersaaqqississaasuugut qinikkatut. Missingersuutit suliarigatsigit, aningaasatut inissisimaffipput imaannaanngitsorujussuunikuummat aamma torersaasineq ima annertugimmat, isertuussimanngilarput, ukioq manna missingersuusiornerput ukiuni siuliini naleqqiullugu allaanerimmat. Aamma taamaammat naaperiaaqattaarsimavunga, kinguartitsisarluta, amerlanerpaat paasissutissanik eqqortunik paasinnilluarlutik kommunalbestyrelsimi ilaasortat aalajangiisussaammata. Taamaammat aalajangiiffigivarput tamatta kommunalbestyrelsimi ilaasortat. Taamaammat uani ataatsimiinnermi allatut nipeqaqqajaalaalerneq eqqumiiginnarsinnaavara, kisianni kommunalbestyrelsip tamarmiusup missingersuutit uku 25 atugassavut aamma oqaasertaqarput, ilaatigut med forbehold, tassa Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit aqunneqartussat taakkua kisitsisitassai allanngoratarsinnaaneri eqqumaffigalugit. Taamaammat qanoq oqassuunga. Allanngortitsinngimmata kisitsisinik allatut oqaasertaleriminaatippara. Kisianni tassa budgetti taanna 25 akuersissigineqarnikuuvoq. Aappaagulu skattimi reguleringi tamakku assigiinngitsut takkuttalerpata allanngornissaat illuanut illuanullu inissalerlugu tassami inernilernikuuarput. Taamaammat ilungersunangaartumik inissisimanitsinni aamma oqaatigisariaqarpara, Kommune Kujalleq qanormaanna, bloktilskud atseeriaannanngoraluartut, borgmesterip immikkut piumasaqarnitsigut, aningaasanik immikkut aamma Kommune Kujalleq aamma pissarseqqippoq. Taamaalilluta oqaluttuarisaanermi imaat, bloktilskud nuna tamakkerlugu aatsaat siullerpaamik 2 milliard sinnillit kommuninut agguaanneqarput. Taamaammat ilaatigut tamakku peqquteqarpoq inatsit nutaat allanngortut malinnaaffigineqanngittarneri siusinnerusukkut, Naalakkersuisut aalajangiisarneri, tassa massakkut atilissoq inatsit. Taannalu kommuninut kinguneqarnerluttarluni. Pingaartumik isumaginninnerup iluani inatsisit pineqartillugit ilaanni oqimaatsorujussuit aningaasartalerujorujorujussuit qanoq oqartarpat. Aningaasartuutitassaat malinnaatinneqarnatik pisarneri ukiuni kingullerni aqqusaartarparput. Aamma tamakkua kommuninut nalitoorujussuarmik kinguneqartarput. Taamaakkami budgettilerineq taama aningaasanik amerlatigisunik imaannaanngitsorsuuvoq. Ja, aqutsinerlussimagutta, tassa taamatut nalilerneqarniarta, pikkarlussimagutta taama nalilerneqarniarta, kisianni oqalussinnaavugut sivisoorujussuarmik imaasimassagaluarutta, aamma oqarpunga. Ja, ilisimasimagaluarutsigu Naalakkersuisoqarfimminngaanniit saaffiginnissaq taama imaannaanngitsigisoq. Ullumikkut ukunani qaammatini kingullerni suliavut, taamanili 21-kkunni suliarisimassagaluarparput. Kisianni taamaaliunngilagut, ukioq manna taamaaleerpugut. Misissuinitsinni saqqummermat aningaasatigut inissisimanerput pitsaanngitsumik inissisimasoq. Taanna aallaavigalugu ulaperujussuarpugut qaammatini ukunani suliassaq nalinginnaasut saniatigut. Taamaammat uanga nuannaarpunga aamma kommunalbestyrelsip qujaffigivakka ataatsimoorluta aningaasaqarnerput ullumikkut killiffik taanna isumaqatigiissutigigatsigit qanoq isikkoqassasoq aappaagissamut. Nalunaaqutaq imaasivoq. Imaat akilaartariaqarpara una. Ja. Qinikkatut siuttoralutit Aatsaagin oqaasikka aamma kommunalbestyrelsimi allanngortinnagit unnuk manna oqaatigivakka, taakku aamma takuneqarsinnaapput kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnitsinni YouTubemi eqqaaneqartut. Taamaammat unneqqaserluttutut uanga oqaatigisakka attallugit taakkua oqaatiginikuuakka, taamaammat allatut nipilerlunga maannakkut unnuk manna taamatut oqaaseqanngilanga. Taanna eqqaarusullugu. Yes, taamaalilluta qujanaq unnuk aggikaagasi taama amerlatigalisi. Neriuppunga imaat ukiumi nutaami, imaluunniit uku imaattut regnskab 22 matippata, sapaatip-akunneri tulliani quppersakkatsinni takuneqarsinnaajumaarput. Taamaalillusi malinnaajumaarpusi. Aamma ukiumi nutaami taakkua tulliit aamma materiarpata aamma taamatut aamma saqqummiunneqarumaarput. Naluara qaqugu tullissaani ataatsimiititseqqikkumaarnerluta qineqqusaarnissaq qanilluallaartillugu aamma immaqa imaat ataatsimiititsissalluni pilerinarunnaartarpoq. Kisianni qujanarujussuaq aggerassi, juulliserluarniarisi tamassi, ukiortaamut iserluarniarisi, ukiortaamut oqalugiaqqusaajunnaaratta. Imaat radiokkoornavianngilagut, qanormaa, TV-kkoornavianngilagut, tamatta. KNR aalajangersimagami qinersinissamut, nigililerama. Qinersinissamunngooq qanilluallaaqimmat borgmesterit oqalugiaatissaat TV-kkoortinnavianngilaat. Taamaammat tassa oqalugiaqqinnavianngilanga. Tullia pissanganaq. Qujanarujussuaq unnummut tamassi.